A kua̱ tuɔɔk kɔn kɛ jɛn Daniel ciök 2. Daniel ciök 2, ɛ jɛn gua̱a̱th in ca puɔ̱ny in daan ca nyuɔth thi̱n. So I want you to have a mental picture mi bi puɔ̱ny mɔ biɛ nɛn ɛn gua̱a̱mɛ, kiɛ chapter mɛ dɔ̱ŋ thilɛ nɛ disagreement mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɔn ɛ gat thi̱n. But ɛ ŋot ka̱n wä rɛy chapter ɛn ɛmɛ go̱o̱r ɔ dee explanation kiɛ background information mi tɔt dee min kam kɔn. So background information bi kɔn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö bok ɛmɛ number one gɔ̱r ɛ göŋ ni Daniel. Alo Daniel kɛ tam ɛ dan ɛ gɔ̱r ɛ bok ɛmɛ gɔ̱r ɛ jɛ kä Babylon lo ca Jerusalem ca kɛp ɛ kuäär ni Nebuchadnezzar cɛ temple ɛ dan cɛ däk mëë ca tɛth ɛ Solomon. Ɛ tam ɛ naŋ kɛ Daniel pɛcɛ kä Babylon. It was about teenage years lo dɔ̱ŋ tëëkɛ run 17 ni 18 ni wanɛ mɔ. Kɛn Daniel kɛnɛ ciaŋ ŋäthädɛ kɛnɛ wä päl ku ca naŋ wec dɔ̱diɛn. Cu Kuoth cu ŋa̱th Daniel ëëdan cu wä acknowledge kä cu Kuoth wä use along powerfully kɛ ɣöö bɛ ti ŋuan bɛ kɛ gɔ̱r. Ci Kuoth wä nyuɔth ɣöö jɛn tëëkɛ luaŋ ku bɛ ruec rɛy do̱ri ɛ cäŋ ci naath cikɛ jiɛɛn mun Israel. So kɛ la kɛnɛ nyuuthni tëë ca ka̱m jɛ, ci Kuoth cɛ nyuɔth ɣöö jɛn ruecɛ rɛy kä ti diaal. Nɛy ti ŋuan today lɛ kɛn Bible prophecy lɛ kɛn approach ɣöö go̱o̱r kɛn ɣöö bi kɛn ɛ ŋa̱c ɣöö ɛŋu bi tuɔɔk ɔ kiɛ ɣöö ɛn nɛy bɛ tuɔɔk kɛ jɛ mɔ. But ɛ luɔt kä min ka̱m kɛ kɔn Bible prophecy kɛ jɛ kiɛ ruac go̱o̱kä. Much of it kiɛ riwdɛ mi di̱i̱t ci ɣöö banɛ jɛ ŋa̱c ɣöö i̱ ŋu bi tuɔɔk kärɔa kɛn ɣöö ɛn nɛy bɛ tuɔɔk kɛ jɛ. But ɣöö banɛ jɛ ŋa̱c ɣöö ɛ luɔt ŋukä why bi tɔ̱tɔ̱ bikɛ tuɔɔk kɛ jɛ. So mi ci Kuoth cɛ kɔn nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱r rɛy ruac go̱o̱kä. It is so important that we need to ask, why has God given us this message? Mɛn ca ŋun wanɛ mɛ ca duɔ̱ɔ̱r lat kɛ gökni Amos kɛ lat kɛ Amos ciök 3 kä bɛth 7. Ɛ jɛn i̱ puc ci kuäär ni Kuoth cɛ duɔ̱ɔ̱r dee lat ɛn ɛmɛ cɛ kɔn nyuɔ̱th ja̱a̱ŋ kɛnɛ göök. But kuɔ la luɔt ŋuk kɛ la Kuoth la ruac go̱o̱kä la nyuth jɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ göök ɔ. Ɛ ɣöö kɔn ni ti liɛŋ kɛ ruac go̱o̱kä dee kɔn duɔ̱ɔ̱r lat kɛ kui̱ tëëkɛ dan. How we going to respond to that kä ruac go̱o̱k min ci Kuoth ɛ lat. Ɛ nyɔk bä ruac go̱o̱k nyuth jɛ kɔn kɛ thuɔ̱k without a doubt ɣöö te Kuoth tëë. There is a God. Te Kuoth puɔ̱nydɛ ɛn la Kuoth ɛ thuɔ̱k ɛ Kuoth Bible ɛ. Ciɛ tɛmɛ nɛn kɔn Bible thiäŋɛ kɛ ruaacni go̱o̱kä ti ŋuan ti ci Kuoth cɛ ŋɔak cɛ kɛ lat kɛ run ti ŋuan long before ɛ kɛn kɛn ɛ tuɔɔk. So mëë cikɛ bɛ tuɔɔk nyuɔth jɛ ɣöö ram ëë latkɛ. Ŋäcɛ min bi tuɔɔk in the future. So in this case, ɛn Bible prophecy luɔ̱kɛ kɔn kɛ bi ŋa̱thdan bɛ buɔ̱m rɛy Kuɔth ɛlɔ̱ŋ. Kɛmɛ kɔn ɣöö banɛ duɔ̱ɔ̱r ŋa̱c mi ci ɣɔw ɛn dɔ̱diɛn in ca rɛ̈ɛ̈n da̱th ci kɛnɛ dee mɛ ŋa̱c without God intervention. So we can read Bible prophecy and know for sure ɣöö Kuoth tëë thi̱n. So riwni ɛn ŋuan, so ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö ciökä rɛw kä Daniel ɛmɛ latdɛ ni kuääri muɔ̱ɔ̱n da̱ŋ ŋuan. Alo ta̱a̱ ëë bee kɛ jɛ kä Nebuchadnezzar, Nebuchadnezzar ɛ kuäär mi ruaacni Babylon ciö ben kɛ jɛ ɛ la lɛ. Ci Kuoth cɛ nyuɔ̱th lɛk mi important ɛ cäŋ ni mëë ɛ pɛl kun guɛcni. Ci Kuoth ɛ nyuɔ̱th ɛn ɣöö jɛ nap, Kuoth mëë nyuɔth wanɛ mɛ rɛy lɛk ɛn ɛmɛ. Mëë kämɛ jɛ Nebuchadnezzar nyuɔth jɛ ɣöö God can use anyone. Ɛn raan dee use, it doesn't matter. Cäŋ ni mëë wut ɛmɛ ɛ pɛl kun guɛcni. Cu Kuoth cuɔ rɔɔdɛ nyuɔth Nebuchadnezzar kɛ ɣöö bɛ la̱t Kuɔth bɛ la̱t. At that time kua jɛ consider ɣöö a servant of God kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ nyuɔth duɔ̱ɔ̱r kɛnɛ ɣöö cɛ use kɛ ɣöö bɛ nɛɛkɛ bɛ kɛ punish kɛ jɛ. Ci Nebuchadnezzar cɛ ɣöö ben bɛ ŋa̱c ɣöö nɛmɛ jɛn Kuoth in thuɔ̱k. Cäŋɛ ni magician kɛ ti̱i̱t tëë kɔn tëë ci ben nhiamdɛ. Cu kɛnɛ lat kuäär kɛ jiöth thil ram mi dee mɛn ci nɛn kuäär dee a ŋa̱c. Ɛn ni kuth ti ca nɛn naath. So ce̱tkɛ mëë ci tuɔɔk kä ti̱t kɔn ti la ti̱t Pharaoh. Cuɔ tuɔɔk kɛ ɣöö tëëkɛ point mi kɛn kɛn ti la Musa kɛ kɛn kɛn kɛ luäŋ kɛ kööb anymore. So in that case, ɛn prophecy nyuthɛ kɔn ɣöö Kuoth an tëëkɛ buɔ̱m kä nyuthɛ ji̱ tɛ̈r an nyuthɛ kɛ ɣöö Kuoth in pal kɔn ɛ jɛn Kuoth in thuɔ̱k kä kuth dööri kɛ ka̱a̱cni. So Nebuchadnezzar, he was a very smart man. Mëë ci naath cikɛ ben kɛ jɛ ci kɛn thiec jɛ kuäär lɛn nɛy lɛkdu. Bi nɛy kulɔ la luɔtdɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱ la tuɔɔk kɛ nɛy ti ŋuan today. Like mi cikɛ la lɛkdu ɛn raan dee ji̱ kam interpretation ɛ go̱o̱r mɔ ɣöö luɔt ni nɛmɛnɛ. But Nebuchadnezzar kɛn kɛ la lɛk. Cɛ kɛ jiök ɣöö ram mi wä la lɛk ba ŋäth ɣöö bɛ la luɔtdɛ bä. Mɛni mëë cɛ pak thil ram mi cua jek mi dee lɛ kua̱r. dee lat ɛ ɣöö ŋu. Cua ruac cua thany ɣöö ba nɛy diaal in pɛl pɛl ba kɛ näk kä Babilɔn kä rɛydiɛn te Daniel tëë thi̱n. Mëë ci na ben kä Daniel kɛ ɣöö dee bɛ näk rɛy nɛɛni tɔ̱ cɛ kuäär ëë ca jak mëë cua la Ariɔk cɛ jiök ɣöö thiec ji̱ kɛ ɣöö bi ɛ moc kɛ gua̱a̱th bi dee Kuoth ɛ dee wä thiec kɛ jɛ. You see, nɛmɛ bä a test of faith ɛ ɣɔn ŋäthä Daniel ɣöö bɛ rely kä ŋa, ɛ Kuoth bɛ rely kä jɛ mɔ kiɛ bɛ man rɔɔdɛ nɛy kɔ̱kiɛn. So ci Daniel cu ɣä pal cu Kuoth ɛ wä nyuɔ̱th nyuuth. Mëë ca nyuɔ̱thɛ cu ben nhiam kua̱r ka̱n lɔ ɣä ka̱m ni nyuuth kärɔa, but ca ka̱m ɛmɛn ɛ luɔtdɛ. So mi ci ɣä kɛ jɛn Daniel banɛ kuëndan banɛ jɛ ku tuɔk. So kɛ Daniel ciök 2 kä bɛth 27. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛn banɛ kuëndan tuɔk thi̱n. Ba ca cu Daniel kuäär loc wee thilɛ ram mi ŋäc ŋuak kiɛ tiɛt kiɛ gök kiɛ gua̱n jɔɔkni mi dee mi gɛy kuäär kä cɛ thiec luäŋkɛ lat duŋdu ɣöö te Kuoth puɔ̱ɔ̱rä thi̱n in la nyuuth ti ga̱ykɛ naath naath cɛ kuäär ni Nɛbukadnɛdhar nyuɔ̱th min bi tuɔɔk nhiam ɔ. Tɛmɛ nɛmɛ jɛn lakdu kɛnɛ nyuuth tëë ci nɛn mëë ti tɔ̱ɔ̱cä dhaŋädu. Jɛn min ti tɔ̱ɔ̱cä dhaŋädu kuäär lo̱c ji̱ la cɛɛr ilɔ̱ŋ kɛ kui̱ ŋɔaani tin bi tuɔɔk, tin bi ben. Kä ci ram in la naath ɛ nyuuth tin ga̱ykɛ naath cɛ ji̱ nyuɔ̱th ŋɔak tin bi ben. Duŋdu ɣöö kɛ kui̱dä ka̱n ti ga̱ykɛ naath ɛ ti ka̱n kɛ nyuɔ̱thä i̱ köö lanyä naath diaal tin kɔ̱ŋ kɛ pɛl. Nɛmɛ tuɔɔk kɛ ɣöö bi luɔt lɛ kä bɛ ben ŋa̱c kuäär kɛ ɣöö bi ca̱r wi̱cdu biɛ ŋa̱c. So ci Daniel cɛ cu lat ɣöö look, thilɛ pɛl mi lanyɛ naath mi dɔ̱ŋ dee nyuɔ̱th nɛmɛ kɛ jɛ. The only reason in ka̱m kɛ ji̱ läk ɛmɛ kɛ jɛ ɣöö ci Kuoth cɛ jek ɣöö bɛ secret ɛ bɛ reveal to you. And then cɛ wee min ti läkä, min ti ni̱n kuäärä jɛ ni mëë ci nɛn cu ri puɔ̱ny mi di̱i̱t cu jɛ nɛn mi cuŋ nhiamdu. Ta̱a̱ puɔ̱ny mɔ buɔy ɛ ɣöör kä riaw ɛ nyin nath kä tëë cuŋ nhiamdu kä dual naath kɛ guecdɛ. Wi̱c puɔ̱nyɛ da̱a̱p ca kawdɛ kɛnɛ wuɔ̱ɔ̱kɛ ca lat ɛ ciek in bo̱r lɛtdɛ kɛnɛ ɣa̱a̱mkɛ ca kɛ lat kɛ ciek in yɛn. Kä ca ciök ɛ lat kɛ la̱a̱n diit kä ca pa̱a̱t ciökni kɛ ca kɛ liɔm tha̱a̱ndɛ la̱a̱n diit kä tha̱a̱ndɛ mun. Jɛ ni min ti guic cua pɛm cua aar piny kä ciɛ raan aar jɛ piny ɔ. Mi lon ɣöö cɛ bä ci human cause ɛn dak kuäär ti̱ti̱. Cuɛ pɛn kä puɔ̱nyɛdan cuɛ puɔ̱ny cuɛ däk. Cäŋ ni mi cua jek pɛm mɔ ba wa cuɛ cu piith. Cuɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cuɛ cu thiäŋ ni kɛɛliw. So ci Daniel jɛ ɣɔ̱ nhiam kä luɔcdɛ kä verse 36. Kuäär cɛ jiök ɣöö look, ji̱n kuäärä ɛ jɛn ji̱n wi̱c dääpä nɔmɔ. You can imagine ɣöö läkä mɛ lat jɛ kɛ run ti ŋuan, long time before kɛn kua̱r tin kɔ̱kiɛn, let's say kuäär wec muɔ̱ɔ̱n rɛwdɛ kɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn kɛ ŋuandiɛn kɛn kɛ rɔ̱diɛn i̱ jiɛc. Almost 500 years before kɛn ti kɛn kɛn i̱ tuɔɔk, but cu Kuoth a lat. So ri̱wdan ti ŋuan kun a agree ɣöö te ti lat kɛn kumɛ ni wec muɔ̱ɔ̱n da̱ŋ ŋuan. Kumɛ Nɛbukadnɛdhar tuɔɔk jɛ kɛ ruɔ̱n 625, cuɛ te thi̱n ɛmɛn ruɔ̱n 539. Cua bi däk kɛ nɛy ti cual ji̱ Medes kɛnɛ Persia kɛ ruɔ̱n 539. Cukɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cu kɛnɛ ruac mɛn ruɔ̱n 330 BC. Kɛn tin kualɛ luɔt kɛ te ran da̱ŋ rɛw tɔ̱, te da̱ŋ rɛw tɔ̱ luɔt kɛ ri kumɛ Mɛdai kɛnɛ Pɛrɛth. Kɛn the two arms tëë kualɛ ruac ɛ kuäär ni Cyrus the Great kɛnɛ wun mi cuali Darius mëë ku ji̱ Mede kukɛ la represent. Kɛ kɔrɛ cua kɛ bɛ däk ɛ kuäär Greek. Kuäär Greek, kuäär mëë nhiam mëë di̱i̱t cuali Alexander the Great. Hello, Alexander the Great cuɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cuɛ kɛp very quickly. But cuɛ li̱w ɛ lo̱ a young person, li̱w ɛ lo̱ te nin kɛ run 32 kärɔɔdiɛn. Cuɛ kuäärɛ cuɛ wä kä general kɛ da̱ŋ ŋuan, ciötkiɛn wun mi cuali Lysimachus, kɛ Cassander, kɛ Ptolemy, and then kɛ Seleucus. Cu kuäär Greek cuɛ ruëëc ɛmɛn ruɔ̱n 81 BC. Cua cu bɛ däk ɛ kumɛ min ŋuandiɛn mëë kulɛ la kumɛ Rome. Kumɛ Rome ca ca̱a̱t kɛ la̱a̱n diit. Kɛ ɣöö la̱a̱n diit bumɛ ɛlɔ̱ŋ la tin diaal ɛ kɔ̱kiɛ la ka riacɛ. So ci kumɛ Rome ci cu buɔ̱m kä ɛ jɛn kum min bär min di̱t ni gua̱a̱dɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö mi guic jiɛ tuɔɔk ɛ jɛn kä ciök wanɛ mɛ a wanɛ kä pa̱a̱t ciökni. So kumɛ Rome cɛ ruëëc kɛ gua̱a̱th in bär ni jɛn. Cuɛ ruëëc cu mɛni ruɔ̱n alo tuɔɔk ruëëc kɛ 31 BC. Ɛmɛni ɛ ta̱a̱m ɛ te kɔn thi̱n ɛ cual jɛ kua consider ɔ gua̱a̱r ruëëc ɛ Rome. Duŋdu tëëkɛ ti ci tuɔɔk rɛy kumɛ kä Rome. Kumɛ Rome mëë cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ lo̱ ca luäŋ kɛ ruëc. A ram kɛl kä rɔaadɛ cua da̱a̱k kɛ gua̱th da̱a̱k rɛw. Lo̱ tuɔɔk kɛ ruɔ̱n 256 AD. Cu kuäär mi cua lɛ Diocletian cu kuäär Rom cu da̱a̱k kɛ rɛw. Ɛl jɛn tin kualɛ represent kɛ ciök raan da̱a̱k rɛw dɛ kɔn te East tëë thi̱n kɛnɛ Western Roman kɛ ɣöö ba kulɛ ruac ɛ gɔaa kɛ ɣöö ci empire cɛ di̱t. And then kä guut Roma kiɛ kä thɔk kumɛ kä Rom ina ben kä ciök. Gua̱a̱th ɛmɔ kua represent ni gua̱a̱th in thuk kumɛ ni te ti kɛ jɛ, especially gua̱a̱th ɛ te kɔn thi̱n ɛ. If we look around, we muɔ̱ɔ̱n dan ɛn tɛmɛ right now. Kumɛ Rom cɛ bum cɛ ta̱a̱ yɛ dan ɛ bum kɛ jɛ ni wal. Buɔ̱m lan diɛt ciɛ jɛ la dominant right now. Much of it ɣöö te mixture of different nation te kɛn thi̱n ti ci rɔɔdiɛn liŋ. For example, the center of kumɛ Rom tëë kä Europe. Mi ci wä guic ji̱ do̱r te kä Europe ɛ tämɛ. Te kɛn kä crisis mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ci kɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci kɛn dominate. Thilɛ cohesion kiɛ mat ɛn te kam nath bi na rɔɔdiɛn kulɛ mat kɛ ɣöö dee wi̱c muɔ̱ɔ̱n dee kulɛ dominate. So yɛt ciöŋni tin ca lat, yɛt ciöŋni da̱ŋ wäl dɛ kɔn, jɛn time in ku kɔn lɛ te thi̱n right now. So ɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ jɛn the first thing ɛn dee discuss, dee cu man verse 44 thi̱n. Verse 44 ca kɛ ni̱n ti ruec kɛ kua̱r ɛ tɔ̱ wa bi Kuoth puɔ̱rä, kuäär mi thilɛ mi bi jɛ wany bɛ tok, kä kuäär ɛmɔ ca bi lɛ ba̱ny ni kɔ̱kiɛn. Bɛ la bɛ kua̱r diaal ɛ ti bɛ kɛ däk, kä bɛ te thi̱n ala do̱raar ce̱tkɛ min ci nɛn, ba pɛm ar piny kä ciɛ raan ar jɛ piny ɔ, cuɛ lan diit kɛnɛ ciɛk in bo̱r, kɛ ciɛk in yɛn, kɛ daap, kɛ mun cuɛ kɛ riac. Kuoth in di̱t ni jɛn cɛ kuäär, cɛ nyuɔ̱th min bi tuɔɔk tɛmɛ, lak duɔth thuɔ̱k kɛ jɛ luɔt ɛn ɛmɔ. So, kä ci kua̱r da̱ŋ ŋuan ɛ ti kiɛ kuäär da̱ŋ ŋuan cikɛ ben, we know for sure ba kɛ guɔ̱ɔ̱r, ɛ kuäär Kuɔth. Jɛn ɛ ku kɔl a te li̱i̱pä dɛ mɔ, kuäär Kuɔth ɛmɔ bɛ cu ruëëc ɛ la do̱raar. And I think this part is very clear. Thilɛ ram mi kucɛ misunderstand. Tëëkɛ interesting comment mi ca mɛk Andrew Dagger kä bokdɛ ni Daniel and Revelation. Cɛ lat ɣöö nɛy ti ŋuan wala diɛɛr kɛn kɛ ɣöö dɔ̱ŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dee dominate China kiɛ Russia. But rɛy go̱o̱kä cɛ lat ni kumɛ ni da̱ŋ ŋuan. Ɛ Babylon kɛ Medo-Persia kɛ Greek kɛ Rome. Thilɛ kuäär mi dɔ̱diɛn mi ca lat mi la Gentile kingdom bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi ruac gɛr Rome kɛ gua̱a̱th guutdä. Ɛ kumɛ Rome ba bɛ däk ɔ ɛ Messiah mi wee ben. So we cannot worry ɣöö dɔ̱ŋ tëë China bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi ɛ käp kiɛ tëë Russia bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi ɛ käp. So jɛn gua̱a̱th dee cuɔ̱ŋ thi̱n ɛ Brother Bull mi dɔ̱ŋ tëë mi di mat thi̱n kä chapter 2. Otherwise dee kɔn wä chapter 7 kɛ go̱o̱r ɣöö di yɛ tuɔɔk bä ji̱n chapter 7. A very interesting topic a walɛ. Ciötdɛ cɔalɛ Boret, ciöt mi ŋäc yɛn ni wän. So kä Daniel mɛ ciök rɛw pay lat ci all the historian kä nɛy tin kuɛn Bible cikɛ agree thi̱n ci ni kɛ ta̱a̱ ci lat. Kɛ puɔ̱nyɛ ca nɛn kuäär ni Nebuchadnezzar ta̱a̱ ca bɛ plan kɛ ca plan kɛ biblical reason. Kä ca bi lat a jɔc ɛ lɛk i̱ di̱t ci lɛk kɛ a wä bɛ yi̱k tekɛ kuäär ti bi rɔ̱diɛn jiɛc. Bɛ yi̱k tekɛ kuäär ti bi rɔ̱diɛn jiɛc. Cua cuɛk plan lɔcdɛ kä di̱t. Wi̱c dɛɛp kɛn mɔ ɛ ji̱n. Kä wuɔ kɛn kaw rɔ ɛ wä bɛ te kuäär diɛn bi lɔ ben. Ala kuäär ji̱ Medo Persia. Kɛ wä bɛ kulɛ cop lɔcdu wä kɛn lɛ wä jek di kuäär mɔ di wä jek kɛ ta̱yɛ kan kɛ kuäär kɛ Nebuchadnezzar kɛ. Cu kɛ kuäär Greek, amäni kuäär ŋuandiɛn. But chapter 2 mɛ kɛ ca loc along a Bible. Chapter 7 ɛ jɛn dee kɔn thi̱n. Chapter 7 ɛ jɛn bi kɔn luäk along kɛ banɛ kɛ kulɛ liŋ in detail. Mɛni run tëë wec kɛ banɛ kɛ kulɛ liŋ. Mɛni wec ca kɛ chapter 7 kuäär nhiam mɛ Babylon di. Banɛ reason tɔt banɛ kɛ liŋ a Bible bɔ. Kɛ tɛ mi wä kɔn pa̱a̱r yɛ Babylon bɔ dɔ̱ŋ kɛn Bible kɔn ruac thi̱n bɔ. So nɛy ti kɔ̱kiɛn kä ram mi liŋ ni jɛ bä dɔ̱ŋ cɛ bä ŋäth ɣöö kuäär nhiam mi yɛ Babylon. Ɛ yi̱k tëë pur mi tiɛɛni ba nyuɔth thi̱n bä. Ciɛn wee dee kɔn kä chapter 7 alɔŋ. Chapter 7. Kɛ chapter 7 mi wä kɔn liŋ alɔŋ yɛ bä kɔn luäk run kɛ juɔk mi wä kɔn chapter 13 kɛnɛ 17 wä kɔn kɛ discuss. Ɛn dee kɔn kä chapter 7, chapter 2 mɔ liŋ rɔ alɔŋ. Kä thilɛ riɛk chapter 7, ɛn mi di yɛ tuɔɔk kɔn kiɛ dee dämandan tu dee tuɔɔk kɔn, that would be great. Ram kɛl kä yɛ, so. Bɛ cu tuɔɔk kɛ nhiam. Yɔ bia kulɛ tekɛ comment ni mi te ran a correction kɛ presentation cɛ lat. So bɛ cu tok kɛ nhiam bɛ cu kuɛn la reading mi banɛ cu kuɛn banɛ cu wä kɛ luɔc ni kiɛn. Kɛ chapter 7 ni wi̱i̱ cio̱kä. Ɛ jɛn ni kɛ ruɔn ɛ wec kɛ kuäär Babilɔn ni Bɛlshathar in jɔl liɛn. Cu Daniel lak lɛk mi tëë tɔ̱ɔ̱cä rɛy dhaŋädɛ. Kä cu lɛk mɔ gɔ̱a̱r piny kä cu Daniel wee ɛn Daniel cua nyuth nɛn lɛk ɛ däk ɛ wäär. Cu jiɔam puɔt pek ni nhial da̱ŋ ŋuan kä cu pi bar wäl ɛlɔ̱ŋ. Kä cu ley da̱ŋ ŋuan ti di̱t pɛr raar i̱ yiëër. Kä te ley kɛ cäk dee mi rɛl kä tin kɔ̱kiɛn kɛ ley in jɔl liɛn cia dɔk luny. Kä tëëkɛ gɔ̱k ti ci kɛ gɔ̱k cuɔl. Kä cua ti guic dee amɛni mi cua gɔ̱k anɛn ca rɔ guth. Kä cua jɛ kam nhial piny cuɛ cuɔ̱ŋ kɛ cök da̱ŋ rɛw ci ni kɛ raar. Kä cua jɛ moc kɛ car mi ce̱tkɛ car raan. Kä cu ley in rɛw den jɔɔc cɛɛdɛ kɛ kuay lɛt. Kä cua jɛ kam nhial pek kɛɛl kä ti thokdɛ nyit da̱ŋ diɔ̱k kam ni lec kɛ. Kä cua jɛ jiök i̱ jiɛn rɔ nhial ber mi̱th ni kɛ ri̱ŋ amɛni mi ci riaŋ. Kɛ kɔr kä mɛmɛ min ta̱a̱ guicdɛ. Cu ley in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ben cɛɛdɛ kɛ kuac. Kä jɛn tëëkɛ gɔ̱k da̱ŋ ŋuan jɔɔdɛ ci ni kɛ di̱t. Kä jɛn tëëkɛ wuɔ̱th da̱ŋ ŋuan. Kä ca buɔ̱m ka̱m jɛ. Kɛ kɔr kä ti̱ti̱ cua ley ŋuan in lɛ ni nɛn bä nhiamdɛ rɛy lɛkädɛ kɛ wäär. A ley mi bec mi jak naath kä dual kä jɛn bumɛ ɛlɔ̱ŋ tëëkɛ ley la di̱t ti di̱t ti la camɛ ni min cɛ nɛk kä la dɔ̱ny jɛ. Kä la dɔ̱ny min ci duɔth kɛ ciökɛ. Kä jɛn tëëkɛ dääk mi di̱i̱t kɛ ley tin cä kɔn nɛn kɛ nhiam. Jɛn tëëkɛ tuɔ̱ŋ da̱ŋ ŋuan, da̱ŋ wäl. Ɛmɛn ta̱a̱ kui̱ tuɔ̱ŋni cu tuŋ mi dɔ̱ŋ pɛl ɛ tuŋ mi tɔt cu pɛl dee riɛn. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ tekɛ gua̱a̱th cua tuɔ̱ŋ da̱ŋ diɔ̱k ka̱m raar kä tuɔ̱ŋ tin nhiam. Kɛn tuŋ mɔ tëëkɛ nyin ti ci nikɛ nyin ran kɛ thoŋ mi ruacni liakä. So ɛ jɛn scripture reading dan kä Daniel ciök 7 ni wi̱i̱ ciökä. Kɛ kui̱ tuɔ̱ŋ in pay lar gua̱a̱mɛ di bɛth 11 di nyɔk mat thi̱n. Ca wä kä cua guic kɛ ɣöö tuŋ rualɛ kɛ riɛn jakä ti latdɛ kɛ jɔw mi di̱i̱t. Kä min ta̱a̱ guicɛ cua ley näk kä cua puɔ̱ny ni däk a cua ri̱ŋ kɛ waŋ kɛ mac. Kɛ kui̱ leny tin kɔ̱kiɛn cua woc ni buɔ̱mdiɛn kä cukɛ te tekä kɛ buam mi tɔt. So bɛth mɛ mat jɛ thi̱n kɛ ɣöö latdɛ ni gua̱a̱th kɛ buam mi tɔt kɛ kui̱ tuɔ̱ɔ̱ŋ ci pɛl. So mi kua ben gua̱a̱mɛ kɛ explanation diɛn kɛ ɣöö bi kɔn kulɛ te cop lɔaac. Ni kä tukdɛ gua̱a̱mɛ Kɛ nyuth jɔ kɛ Daniel ciek 7 mɛ, kɛ bɛth 2 mɛ. Ki mi kui̱ ka̱n ni kɛ tukdɛ. So guɔmɛ ko bi kɔn kulɛ te cop lɔaac banɛ jɛ naŋ one by one. Ca wä ley da̱ŋ ŋuan mi ca kɛ nɛn kɛn kɛ ley da̱ŋ ŋuan ti̱ti̱t. Mi ci wä kɛ Daniel ciek 7 bɛth 15 ko bi ley da̱ŋ ŋuan mi kulɛ ŋa̱c bi kɔn kulɛ ben in detail. Ni jiɛc dɔ ley ŋu. Kä Daniel ciek 7 kä bɛth 15 guɔmɛ jɛn kɛ kui̱ dɛn Daniel cu yiëëdɛ bɛc rɛydɛ kä cu lakä moc kɛ dual mi di̱i̱t. Kä cua ram min ti cuŋ ɛn wanɛ mɔ thiec kɛ mi lot ti diaal ti jɛ cuɛ jiök kɛ kui̱ ley da̱ŋ ŋuan ti bi yi̱k ti kɛ kuäär da̱ŋ ŋuan ti di̱t ti bi nhiar i̱ ɣɔaa. Duŋni ɣöö bi nɛy tin ŋa̱th ɛn Kuoth in di̱t ni jɛn ruec jek kä ba kuäär ɛmɔ käp amäni cäŋ kɛl ni in täämɛ a wä wä. Alɔ cɛ cop lɔcdan ɣöö kɛn ley da̱ŋ ŋuan cuɔl kɛ ni kuäär da̱ŋ ŋuan ti bä rɔ jiɛc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kuäär da̱ŋ ŋuan tɔ̱ kɛn bi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bikɛ ruacä kɛn bi ca nɛn a wun mi cɔal i̱ Daniel. So mi ku kɔn ben kä kuäär nhiam mi ruac wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ku ci kɔn nɛn in ca wee jɛn kuäär nhiam i̱ jɛn ce̱tdɛ kɛ lony. Mi ci ben kä kuäär nhiam ce̱tdɛ kɛ lony. Kɛ bä kulɛ cop lɔcdu ɛn kuäär nhiam ɛn ley nhiam ce̱tkɛ lony ɔ ɛn ley mith. Ɛ ŋot ka̱n nɛn ɛ Daniel ɛn nyuuth ɛmɛ kɛ kui̱ kɛ kuäär nhiam i̱ ŋa. Dee kɔn duɔ̱ɔ̱r mi tɔt jek kä Yeremia ci go̱o̱k ni Yeremia duɔ̱ɔ̱r lat kɛ kui̱dɛ bä. Kä Yeremia ci 4 bɛ 7. Kä ci 4 bɛ 7 kɔn tiɛm mi tɔt thi̱n. Kɛ bä kulɛ cop lɔcdan ɛ kuäär nhiam mɔ mɛ ruac wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ nhiam ɛ ŋa. Ca wee nɛ kä Daniel ci 4 bɛ 7 ca wee ci lony bɛ raar dueelɛ. Dee dor cɛ bɛ raar cɛ ben raar gua̱a̱thdɛ kɛ bɛ muundun ben däk. Kä bɛ wi̱i̱kun da̱ŋ ni piny a bɛ thil naath ti cieŋ thi̱n. Gua̱a̱mɛ ca wee i̱ ci lony bɛ raar dueelɛ. Ni̱n ci kɔn duɔ̱n ni̱n ca wee kuäär nhiam. Kiɛ ley nhiam kɔn ni̱n ci kɔn ŋa̱c ɛ ley lon ni kuäär. Ca wee ley nhiam cɛ dɛ kɛ lony. Ɛn cɛ ca ben wee ci lony cɛ bɛ raar dueelɛ. Dee kulɛ cop lɔcdu di i̱ lony ɛmɛ dɔ̱ŋ dee lon kuäär nhiam ala Nɛbɛkadnɛdhar. Kɛ kuäär nhiam ɛ kuäär Babilɔn. Kɛ bɛ kulɛ cop lɔcdu gɔaa min rɔ rep kä jɛn Yeremia ni bɛ ci jɛn 5 bɛ 17. Ciek jɛn 5 bɛ 17 gɔaa ti mi ca lat thi̱n kɛ kui̱ lɛɛn kɛɛl mɛ. Ca wee kä ca Israel kak ci ni kɛ det tin la dak piny a lony. Kä ci kuäär Asiria kä däk ni kɛ jöl. Kä tɛmɛ ci Nɛbɛkadnɛdhar kuäär Babilɔn kɛ lɛ nyɔk wa piny. Canɛ jɛ nɛn tɛ. A wa ca Israel ca kap. A wa Israel ca kap ci ni kɛ det ti la dak piny. A la luny jɛ rɔ ni duel. Ma kual lat guamɛ. Ca lat rɔ ɛ Nabukadnezar kuäär Babilɔn. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɔn ruac kuäär Babilɔn ɛ nhiam. Kuäär ɛ nhiam ɛ kɔn ruac ɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n. A kuäär ni Nabukadnezar kuäär Babilɔn. Mëë tok ruacdɛ. Tok ruacdɛ lɔ kɔn däk ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɔn wä däk ni gaat Israel. Mëë ci gaat Israel cɛ kɛ wä däk. Cu kingdom dɛ cu bi yath piny. Mëë cɛ kingdom dɛ yath piny jɛn kulɛ tekɛ statement kɛ lar jɛ di̱t. Kä luny bi bɛ raar duelɛ kä luny mɔ jɛn bɛ yɛ bɛ däk thɛn ram bɛ pɛl kɛ yɛ. Jɛn kua lar Israel ca dak piny ni ti ŋuan ti ci kak. Kɔn däk Assyria kä cua la bi wak piny kuäär Babilɔn ni Nabukadnezar. Jɛn luny lar kɛ bɛ raar duel. So mi wi̱i̱ kä kuäär rɛwdɛ. Okay, tëë mi tɔt ca wä lar thi̱n ca wä jɛn kuäär mɛ. Kä Daniel ciök 7 mɛ. Kä ciök 7 mɛ ca wä jɛn kuäär mɛ ki ɛn ley mɛ. Tëë kɛ gɔk da̱rɛ wä jɔɔr ce̱tkɛ cuɔɔk. Ŋäc yɛn mi lot gɔk da̱rɛ wä. Kä sometime di ji̱ thiec gɔk da̱rɛ wä dɔ̱ŋ dee kaŋ. Dɔ̱ŋ di ji̱ thiec gɔk da̱rɛ wä dɔ̱ŋ dee kaw kuäär. Kä jɛ tuɔɔk ɛn tɛ la go̱r mɛn ɣöö i̱ kɛn nyiim kɛ ŋun. Kä gɔk tɔ̱tɔ̱ ti jɔɔk kuac tɔ̱ kɛ ŋun. Ɛn ŋäc kɔn kä Bible, dee Bible ka resonate. Dɔ̱ŋ dee wä tuɔɔk bä gɔk tɔ̱tɔ̱ ti jɔɔk lɛɛn nhiamdiɛn. A lony kɛ ŋun. A kɔn tiɛm mi tɔt kä Bible kɛ banɛ wä ŋa̱c kɛ gɔk tɔ̱tɔ̱ kɛ ŋun. Kɛ yɔ ci kɔn bi lo̱ thiec kɛn gɔk tɔ̱tɔ̱ dɔ̱ŋ dee kɛ lon kuäär bä. Kɛ sometime dɔ̱ŋ dee wä kuäär, but kɛ cikɛ kuäär. Canɛ jɛ min liŋ guic reason. Ɛn lar jɛ ti kɛ gɔk da̱rɛ wä jɔɔr ce̱tkɛ cuɔɔr. Kɛ bi kuk ciök kɛl bɛ bakɛl. Banɛ gɔk da̱rɛ wä tɔ banɛ kɛ mɛn guic. Ti kɛ dee kɛn gɔk tin ca wä nɛn kä ŋu? Kä kuäär Greece. Kɛ bi kuk kä kɛl bɛ barɔ. Ca wä I think nɛy tin jak naath kä dual. Aiwa, nɛy tin jak naath kä dual. Nɛy tin jak naath kä dual. Okay, ca wä ɛn kamɛ ji̱ wec Babylon. Wec Babylon buɔ̱m nɛy ti bɛc bɛ̈ɛ̈c kä luɔ̱thkɛ. Nɛy ti bɛ pek ni wa, kɛ ba mun ben mac. Yɛn kɛ nɛy ti jak naath kä dual. Kä pua̱nykiɛn kɛ kɛn la ŋuɔ̱t tɔ kä luɔth, kɛ luthdiɛn. Kä puɔl ni jiöŋ ko̱rikiɛn kä kuac. Kä luɔthkɛ nikɛ kä yaak war. Kä ci jiöŋ ko̱rikiɛn, kä ci jiöŋkiɛn bekɛ ni nɔnɔ. Kä wurkɛ kɛ pɛth. Riŋɛ cɛ nikɛ cuɔɔr ban mi̱eth. Ani cia nɛn dɛ. Alɔ ri̱th ɛn wa lar ɛ di̱t i̱, ɛ? I̱ ɛn kuäär ni Nabukadnezar kiɛ ɛn kuäär Babilɔn. Kiɛ ni ley in ca nɛn ti jɔkdɛ kɛ gɔk da̱ŋ rɛw ti ce̱tkɛ cuɔɔr. Ɛ wä wuɔr ri̱ŋ ɛ jɛ mi banɛ naath, ɛ wa ri̱ŋ ce̱tkɛ cuɔɔr. A ci lɛ wä te thiec yɔ kä i̱ kä gɔk da̱ŋ rɛw tɔ lot kɛn ɣöö kɛn gɔk ri jɔɔr kua represent ŋö, kua represent ɣöö kɛn ce̱tkɛ ni kɛ cuɔɔr. Ɛ wuɔr la wur kɛ cuɔɔr. Benɛ banɛ naath. Jɛn gua̱a̱ kua lat gua̱a̱ mɛ. Duni ɣöö di thiec bä kɛ mi ci gɔk da̱ŋ ŋuan la wä nɛn thɔŋ mi kä kuac. Dɔ̱ŋ di guic ɣöö dɔ̱ŋ gɔk tɔ dee kɛn yik lun ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn a kuäärä. Duni ɣöö ta̱a̱ wur kɛ jɛ wa kɛn, ta̱a̱ wur kɛ jɛ wa kɛn ce̱tkɛ ni kɛ gɔk cuɔl. A ta̱a̱ bä kɛ jɛ. So mɛn kual a wee cua ti guic dee mɛn cua gɔk nɛn cua rɔ guth. Ɛ ɣöö luc piny ca Nabukadnezar ca luɔc piny kɛ jɛ. Kɛ Nabukadnezar mi jɛn liak rɔ rɛy kuäär kädɛ. Cua muc kɛ car mi ce̱tkɛ car ran ruac mɔ di jɛ kä Daniel ciök 4. Ni bi ciök guay wä Nabukadnezar wä la kɛ wal cɛ ni kɛ yam. Ti cɛ ni kɛ ley. Jɛ. So mi ji̱n bi kä ley in dɔ̱diɛn ci jɔɔc. A jɛn ley in nyam nɔmɔ kuäär nyam ɛ kuäär Nabukadnezar. Bɛ lat lɔ ŋäc yɛn ni wun ci ma wä ku yɛn a tuŋ liɛŋ. Pɛr wä mi lat kɛ mɛth kä tëë ni ŋäc yɛ lɔŋ la na wä kɛ wi̱diɛn. So duni wä guɔmɛ bɛ presentation bɛ pɛth kɛ bɛ yi̱ wä te comment te kɔŋ yɔ. Guɔmɛ mi ji̱n bi kä kuäär rɛwdɛ kiɛ kä ley in rɛwdɛ. Kɛ ca wä ley in jol jɛn cɛɛt kɛ lony ci kɔn cu jek ɣöö kɛn gɔk kɛ tin ti jɔɔt bä kɛ gɔk a wuɔr wur kɛ jɛ ce̱tkɛ cuɔɔr. Locdɛ piny Ɛ jɛn kula ɣöö ca gɔk ɛ da̱r ɣöö ca kɛ buɔth mi ji̱n bi kä leny in rɛwdɛ. Kä leny in rɛwdɛ. A wa cɛrɛ kɛ kuac lɛt kä cua jɛ kam nhial pek kɛl kä ti thok bɛ ti nyi da̱ŋ diɔk. Kam leny. Leny in rɛwdɛ guamɛ. Bä lon kumɛ ji̱ Madɛ kɛnɛ Pɛrɛth. Jɛ la ley rɛwdɛ mɔ. Kä kumɛ ji̱ Madɛ kɛnɛ Pɛrɛth jɛn kumɛ cu kuäär Nɛbukadnɛdhar cu bo̱o̱c. Dee kulɛ cop lɔcdu di nɛmɛ. Dee cop lɔcdu gua i̱ wa Nɛbukadnɛdhar wa kuäär wa woc kä yɛ gua bi cop gat kuäär cɛ bi gual ni Bɛlcadhar. Bɛlcadhar mi cɛ kuäär gual. Tëëkɛ mi cu tuɔɔk kä jɛ. Ko bɛ kuäär bɛ kul thip. Ko ba kuäär kul woc kä jɛ. Ɛ jɛn Bɛlcadhar mi wä puɔ̱ny mi ca gɔ̱r. Ɛ jɛn ram mi wec jɛ nɛn. Kɛ liak ko mi lat kɛ birthday dɛ. Kä Daniel ciök 5 ni wi̱i̱ ciök. Jɛn gua̱a̱ di wä nɛn thi̱n gua̱a̱ woc kɛ kuäär yɛ. Ba kuäär kul ka̱n ji̱ Madɛ kɛnɛ Pɛrɛth. Ɛ kual bɛ jiök ji̱n. Ci mi jiääk ni jɛn ci lat. Kɛ cuc kuak ti nööŋ kä Jerusalem guur, cuc kɛ wä nööŋ kuak luaak Kuɔth, cuc kɛ nööŋ, kɛ wä bi na bä ŋa̱r kɛ kɛ. Na mɔ ci Kuoth Nhial a nhɔk, ji̱n ca ji̱ jek alo ci duer ci la nhiam Kuoth Nhial. Kɛ kui̱c mɔ, kuäär ba ka̱n kä ji̱, ba ka̱m ni kɔ̱kiɛn. Kɛ wäär mɔ wa cua cu näk, wun mi cua liŋ a tɔ. Sorry. Cua cu näk kɛ wäär mɔ kä cua kuäär cua ka̱n kä jɛ. Ala kuäär ji̱ Madɛ kɛnɛ Pɛrɛth, jɛn kuäär ɛ gɛɛr kuäär Babilɔn. Jɛn kuäär ɛ gɛɛr kuäär Babilɔn. Cua ji̱ Madɛ kɛnɛ Pɛrɛth cua kɛ cu ka̱m kuäär. Kuäär i̱ kɛ jiɛn kä wut mi cuali Bɛlcadhar, gat Nɛbukadnɛdhar. So ɛn wanɛ mɔ cu kuäär cu wä kä ji̱ Madɛ kɛnɛ Pɛrɛth. Na mɔ liŋ rɔɔdɛ. Duŋni ca wä tëëk nyi da̱ŋ diɔ̱k ti thok, thokdɛ. Kɛn nyi dee tɔ̱ bä di thiec bä ŋuɔ̱t kɛn mɔ. Kɛn nyi da̱ŋ diɔ̱k ti thok ɛn kuac lɛt. So kɛn nyi da̱ŋ diɔ̱k ti thok dɛ. Kɛn luɔt kɛn kuäär ki wi̱i̱ tëë kɔn tëë ruec kɛ thi̱n. So wi̱i̱ ti ca lat dee, ŋa̱t kä dee nhial a revolution dee gɛr lo wec nhiam. Ca lat Babylon kɛ ji̱ Libya kɛ ji̱ Egypt. I don't know, mi translation mɔ wrong. Jɛn ta̱a̱ ca lo̱c, I don't know exactly, ca lat nyɔk bä kä dee nhial ciök 8 bä. Di wec jek thi̱n kɛn ji̱ da̱ŋ diɔ̱k ti thok tɔ̱tɔ̱. Kä thäk dɛl bo̱o̱. Kä thäk dɛl rɔmä. So banɛ jɛ wä jek tɛ. So mɛn dee kɔn ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ guamɛ ɛ wä kuäär in rɛw dee bi guäl kuäär Nɛbukadnɛdhar ɛ kuäär ji̱ Madɛ kɛnɛ Pɛrɛth. Mi kulɔ tekɛ chapter 8 banɛ jɛ wä jek ni walɛ. Kuäär ji̱ Madɛ kɛnɛ Pɛrɛth kɛn jɛn kuäär in kuäär Nɛbukadnɛdhar bi guäl. Ca Nɛbukadnɛdhar ca kuäär bɛ ka̱n kɛ jɛ. Ca jɛ ka̱n ji̱ Madɛ kɛnɛ Pɛrɛth. Kɔn mi kä kuäär in diɔ̱k diɔ̱k. Kä kuäär in diɔ̱k diɛn guamɛ. Kiɛ kä ley in diɔ̱k diɛn. Ley in diɔ̱k diɛn a wa cɛɛt kɛ kuac kä tëëkɛ dhɔk da̱ŋ ŋuan jɔɔdɛ. So kuäär in diɔ̱k diɛn mɛ ɛ kuäär wut kɛ mi cɔal Alexander the Great. Alexander the Great ɛ jɛn wec Greeks. Ɛ nhiam i̱ jiɛc rɔɔdɛ köp ɛ kuäär ji̱ Madɛ kɛnɛ Pɛrɛth bɛ bɛ däk. So Alexander the Great ce̱tkɛ ta̱a̱ ci explain kɛ chapter 2. Kä min go̱o̱rkɛ lo̱ŋ guamɛ chapter 2 ca nɛn jɛn ca bɛ nɛn kä chapter 7. Kɛn ley ɛn puɔ̱ny in ca nɛn kä chapter 2, jɛn puɔ̱ny in ca bɛ nɛn, jɛn kɛn ley da̱ŋ ŋuan ca bɛ nɛn kä chapter 7. Mi ji̱n kɛn in kä chapter 2 nin ca wä kɛ kuäär da̱ŋ ŋuan. Kä kuäär ŋuan diɛn ca lar ɣöö i̱ jɛn i̱ ɛ lan dit. Ɛn kuäär ŋuan diɛn. Kuäär ŋuan diɛn bä bi yiet kɛ da̱ŋ wäl bikɛ wä jiök yɔ kɛ jɛ bi yiet da̱ŋ wäl kɔ mi kɛ represent kingdom ni da̱ŋ wäl. Tëë ruec kɛɛl kɛ jɛ ɛn kuäär ŋuan diɛn. The same chapter 7 ɛmɛ nyuuth ni kɔn ɣöö kuäär ŋuan diɛn, kuäär da̱ŋ, ley da̱ŋ ŋuan ati nyuuth kɛn ŋu, nyuuth kɛn kuäär da̱ŋ ŋuan. Ala kuäär diɔ̱k diɛn ɛ kumɛ Alexander the Great, ala kumɛ Greek. Jɛn kumɛ wä ji̱ Medo Persia di wä däk, ji̱ Madɛ kɛnɛ Pɛrɛth. Cua kuäär in cua däk. Cua kuäär Madɛ kɛnɛ Pɛrɛth cua ka̱n ɛ wut mi cɔal Alexander the Great. Alexander the Great kɛnɛ prolong ɛlɔ̱ŋ. Cu bi li̱w ci ni kɛ ta̱a̱ ci explain kɛ jɛ. Cu kumɛ cu ɣɔn ɣöö dee kam ŋa. Cu kumɛ cu ɣɔn ɣöö dee kam gaat kɛ. Cu kɔn kuany däman kɛ nhiam i̱ jɛn diaal kuäärä. Kä dee ni la revolution di wee jek thi̱n cu kɔn kuany däman kɛ nhiam i̱ jɛn diaal kuäärä, but cu bi kam gaat kɛ da̱ŋ rɛw. Dee kɛn kuäärä kɛn gua̱n. Di jek kä dee ni la revolution ɛn history nɔmɔ. Kɛn gaat kɛ da̱ŋ rɛw ti jɛ kam kuäär, wun cɔal Alexander the Augustus kɛnɛ Hercules. Kɛn gaat da̱ŋ rɛw ti kɛn i̱ cu kam kuäär kɛ dee kɛn kuäär dee kɛn gua̱n. Kɛ ɣöö ci kuäär in cɛ bi pär lɔŋ ɛlɔ̱ŋ. Cua kɛ näk. Mëë ca kɛ näk cua kuäär cua yop däk jiɛɛr ala da̱ŋ ŋuan. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ cop lɔc, kɛ ɣöö dee cop lɔcdun ɛmɛ, bɛ yɛ moc kɛ proof i̱ yɔm mi nyuɔth ɛ di̱t i̱ kɛn gaat da̱ŋ rɛw ti ca kɔn lɛl a kuäär i̱ pic wun cɔl Alexander the Great. Tëë gua̱a̱th mi ca gɔ̱r thi̱n kɛ jɛn dee nhial ɛmɛ ɛn ɣöö di̱t i̱ ci kuäär ɛmɛ cɛ bi wä kä ŋa̱a̱ni, cɛ bi wä kä kuayikɛ. Kuayikɛ ŋa̱ kɛ kɛn gaat kɛ da̱ŋ rɛw ti cɛ kuany kɛ ɣöö di̱t i̱ dee kɛn kuäär ɛmɔ dee kɛn ɛ guäl. Kɛ mi nhiam cɛ kɔn ti nööŋ däman. Kɛ kɔrɛ cu däman cu wä substitute kɛ gaat kɛ da̱ŋ rɛw. Wut cɔal Augustus kɛnɛ Hercules. Ɛn Augustus kɛnɛ Hercules tëë kɛ gaat kɛ tëë jɛn dee kuäär guäl. Duundɛ kɛn kɛ pär lɔŋ cua kɛ näk, cua kum yop dɛk kɛ jiɛɛr ala kɛ da̱ŋ ŋuan. Kɛn jiɛɛr ala ŋuan dee cu kuäär cu guäl. Wut ɛ nhiam ɛ tok ruec cɛ cua Cassander. Mëë cu Greek cu ruac kɛ liw kä Western part kɛ liw. Bɛ kul tekɛ Macedonia. Cu Lysimachus cu guɔ̱ɔ̱r, mëë cu Assyria, mëë cu Asia Minor cu ruac kɛ liw kä Northern Asia. Cu Asia cu ruac kɛ liw. Cu Seleucus cua jiɛɛr ala diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ɛ wun cɔal ɛ Ptolemy. Ptolemy jɛn ɛ cu Egypt cu bi ruac kɛ liw. Kä part kɛ liw. Kä Southern. Cu Syria kɛnɛ Babylon cua cu ruac ɛ Seleucus. Jiɛɛr ala ŋuan cu kɛ kum wut kɛ mi cɔal ɛ ji̱ Madai kɛnɛ Paris cu kɛnɛ cu ruac. Cu kɛ kum wut mi cɔal Alexander the Great tok ruec cu kɛnɛ cu ruac kɛ da̱ŋ ŋuan. Banɛ kɛ wä ji̱ kɛn detail yɔ kä chapter 8 bä. Kɛ proof ko cɛ gaat kɛ da̱ŋ rɛw cɛ kɛ kɔn lath. Ala wä dee kɛn a kuäär, dee kɛn a kuäär, dee kɛn a kuar. Bɛ yɛ bi tiɛm Bible yɔ bɛ jɛ kä yɛ bä. Bɛ yɛ kä yɛn nɛy diaal ti. Kä ca gɔr ɣöö ci kuäär ɛmɛ cɛ bi wä kä kuayikɛ. Mi ca wä ci kuäär ɛmɛ wä kä kuayikɛ, kua fulfill Bible purposes. Kä cɛ bi duɔɔk pic kɛn kuayikɛ kɛn kuäär kɛn. Cikɛ mi ca wä Messiah ji̱n ben la kuɛɛ bi jɔɔc thok duël David ji̱n bi kuäär ɛmɛ guäl. Ŋot fulfill ɛmɛ nɛn tɛ. Kä bi Bible purpose ba thok bi Messiah bɛ yi̱k ruëc wi̱i̱ kɔaŋ kuäär kɔn nɔm David. Ko kuɛ David. Kɛn kuay wut kɛ mi cɔal Alexander the Great, thil ram cu ruec kɛ kɛ cua kɛ näk kɛ gua̱a̱th tɔt. Cu kuäär cu wä kɛ jiɛɛr ala da̱ŋ ŋuan kɔ. So jɛn kum mi diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Mi wi̱i̱ ben kä kum mɛn ŋuandiɛn. Kuamɛ. Kɛ kui̱ lɛɛn ŋuandiɛn. Kɛ kui̱ lɛɛn ŋuandiɛn. Wa lɛy mi bec bec. Ta̱a̱ ca describe kɛ jɛ. Wa jɛn tëëkɛ tuɔ̱ŋ da̱ŋ wäl. Kɛ wä tëëkɛ tuɔ̱ŋ da̱ŋ wäl, wa min tëë guic tuɔ̱ŋni bä dee nhial bä wa cu tuɔ̱ŋ mi tɔt cu lɔ pɛl dee tuɔ̱ŋ. Kɛ wä bä rɔ kulɛ jɛ gua̱a̱th cu tuɔ̱ŋ da̱ŋ diɔ̱k cu kɛ thɔc raar. So ɛn kuäär ɛmɛ ɛ kuäär Roman. Ɛ kuäär Roman ɛ kɛn kuäär. Mëë kɛn kuäär kä Greeks. Ɛ jɛn kuäär Roman ɛmɛ jiɛc rɔ mëë wä ji̱ Greek mëë wä kɛ däk. So ɛn wanɛ mɔ cu kuäär cu ka̱n. Mëë cɛ kuäär cu ka̱n rɛy kumɛ kädɛ. Rɛy kumɛ kädɛ. Cu wä tekɛ kua̱r da̱ŋ wäl cu jɔɔc. Nɛmɛ di jɛ kɛ gua̱a̱k kä Daniel ciök 7 verse 19. Kä Daniel ciök 7 verse 19. Ciök 7 verse 19 ku lat ni kum. Lat ni ɣöö jɛn cuacɛ jɛ go̱r ni ɣöö bä thuɔ̱k ŋa̱c kɛ kui̱ lɛɛn ŋuandiɛn min tekɛ dääk kɛ ley da̱ŋ diɔ̱k tin kɔ̱kiɛn, min tekɛ dääk kɛ ley diaal tin kɔ̱kiɛn. Min dual naath kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ min tekɛ ley la̱a̱n di̱i̱t kɛnɛ röp yiëëth min jian. Jɛn ley in cam min cɛ näk kä la dɔny min ci duɔth kɛ ciök. Ɛ jɛn ɛn go̱o̱rä bä thuɔ̱k ŋa̱c bä kui̱ tuɔ̱ŋni kɛ da̱ŋ wäl tin te wi̱i̱dɛ. Amäni tuŋ in dɔ̱diɛn in cu pɛl min cu tɔk da̱ŋ diɔ̱k thöc raar. Jɛn tuŋ in tekɛ nyin kɛnɛ thuɔ̱k mi ruac ni liakä. Min cɛ di̱n jɛn kä tin kɔ̱kiɛn. Kä min ta̱a̱ guic jɛn tuŋ mɔ cu nyi̱i̱ŋ kɛ nɛy tin ŋa̱th kɛ Kuoth kä cuɛ kɛ juɔc. Amäni mëë cu ram do̱raar ben cu kuäär ka̱m. Kä verse 23 dee cu lat explanation kɛ kui̱ kuäär, kɛ kui̱ lɛɛn ŋuandiɛn, jɛn bɛ tekɛ kuäär mi ŋuandiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, kä bɛ tekɛ dɛɛk kɛ kua̱r diaal tin kɔ̱kiɛn, kä bɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n däk ni kɛɛliw. Kɛ kui̱ tuɔ̱ŋni bä, cɛ nyɔk explain in Bible ɣöö bɛ yi̱k tekɛ kuäär da̱ŋ wäl rɛy kuäär kɛn mɔ. A lɔ jɔɔc ɛlɔ̱ŋ ɣöö di̱t in ɛ kum mɔ ŋuandiɛn rɛydɛ bɛ yi̱k tekɛ bi tuɔɔk thi̱n. Jɛn bɛ yi̱k tekɛ tuɔ̱ŋ da̱ŋ wäl ti bi jɔɔc rɛy tɛ kumɛ kɛn. Kɛn tuɔ̱ŋ da̱ŋ wäl ya loc tekɛ kuäär da̱ŋ wäl. Banɛ kɛ kulɛ guic tekɛ kuäär da̱ŋ wäl ti ruec kɛɛl kɛ kum rɔ. Kä ka thi̱n i̱ bɛ naw bä. Jɔɔc kɛ bä di kɛ ŋa̱c ɣöö kuäär tɔ tekɛ Europe. Mi ci ben kä tuŋ bä. A wa bɛ yi̱k tekɛ kuäär rɔ diɛn bä rɔ jiɛc. Kä kuäär mɔ bɛ kuäär da̱ŋ diɔ̱k. Bɛ kuäär da̱ŋ diɔ̱k bɛ kɛ yi̱k wuɔc. Ɛn kum ɛn ŋuan diɛn ɛ kum Roman Empire. Ci all the historian cikɛ agree thi̱n kä ŋa̱c jɛ ɛ jɛn thuɔ̱k. Ɛn kum ɛn ŋuan diɛn. Duŋni ɛ tuŋ ɛn tɔr ɛn cu pɛl mɛn tekɛ thok kɛnɛ nyin ruac ni liak mɛn tekɛ thok kɛnɛ nyin. Ɛ kum ɛ wut kɛ mi cɔal ɛ Papa. Ɛ kum ɛ kɔk ɛ cu rɔ kɛ jiɛc. Kɛ bɛ kul tɛ gua̱a̱th cu tuɔ̱ŋ da̱ŋ diɔ̱k cu thɔc raar. So banɛ kul wä rɛy kuäär kä kumɛ ŋuandiɛn ci kɔn ŋa̱c ɣöö kumɛ Roman Empire. Ba rɛy kuäär kumɛ Roman Empire jɛ tekɛ kuäär da̱ŋ wäl cur jiɛc cur wi̱i̱ kɛ jɛ kɛɛl. Kɛn kuäär da̱ŋ wäl tɔ, dee kɔn ciötkiɛn dee kɔn kɛ mi liŋ mäth. Kä diɛ jɛ riwdiɛn ŋäc kɔn kɛ bɔ. Kɔ Anglo-Saxon jɛ wec nhiam cu jɔc ɣöö tuŋ kɛl kä tuɔ̱ŋ da̱ŋ wäl ca lat. Anglo-Saxon jɛn kualɛ cɔl England today. Bi kɔn nyɔk ben kä Frank la Fray. Kɛ Visigoth min ca ben cɔl Fray. Visigoth min ca ben cɔl Spain. Kɛ Lombard la Italy. Kɛ Seville la Portugal. Kɛ Vandal kɛ rul kɔk Ostrogoths. So mi cikɛ guic kɛn tuɔ̱ŋ tɔ̱ kä cikɛ study kä Daniel a Revelation di kɛ wä jek in detail. Kɛn tuɔ̱ŋ da̱ŋ wäl di ruec kɛɛl kɛ kum Roman. Te Anglo-Saxon thi̱n la England, kɛ Frank la Fray, kɛ Visigoth thi̱n la Spain, kɛ Lombard la Italy, kɛ Burgundia la Switzerland, kɛ Vandal, kɛ Heruli kɛ Ostrogoths. Vandal kɛ Heruli kɛ Ostrogoths, mi lo̱k kɔk mention kɛ jɛ, kɛn tuɔ̱ŋ da̱ŋ diɔ̱k tëë jap in thɔc raar. Ɛ Pope, kɛ bɛ gua̱a̱th bɛ kulɛ jek. Tëë ci lo̱k ɣöö di̱t, bikɛ ruac i̱ latkɛ, kum Roman bi kɛn kuɔɔr. Kɛ kɛn cikɛ bi cak doctrine diɛn dɔ̱diɛn. So ɛn wanɛ mɔ kɛn tuɔ̱ŋ da̱ŋ diɔ̱k ɛ tɔ̱ cuakɛ cuk in jɔɔc raar. Ɛ wun mi cɔalɛ Pope. Kɛ bi Pope bɛ kulɛ tɛ gua̱a̱th cu tuɔ̱ŋ da̱ŋ diɔ̱k ɛ tɔ̱ cu jɔɔc raar. Cu kumä, cu tɛ tuɔ̱ŋ da̱ŋ bärɔw. Cu ruec kɛɛl kɛ jɛ. Cua power ɛ tɛ tuɔ̱ŋ da̱ŋ diɔ̱k cua cu woc. So nɔmɔ, I hope liŋ rɔɔdɛ. Kä mi tin kɛ kɔmɛ ni yɔ bia kɔ mat thi̱n. So ɛn kumɛ ŋuandiɛn mɔ, cua jɛn kumɛ rɔ. Jɛn kumɛ ruac wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ca dollar ni la, i̱ jɛn la min ci da, duɔth la ca dɔnyɛ. Guɔmɛ ɛ colonization ɛ jäl kɛ jɛ Roman. Mi cɛ yɛ däk la ŋuɔ̱t ruac cikɛ mëë bek Egypt, cu Northern Egypt cu ruac for long period of time. Kɛn mal jiɛn. So ɛn wanɛ mɔ, mi cɛ wä wecdun la ya däk, kä bɛ jɛ la kuäär ɛn wanɛ bɛ cu ruac. Jɛn kua lar di la dɔ̱nyɛ mɛn ci duɔth kɛ ciökɛ. Luni colonization ɛ la jäl kɛ jɛ, la yɛ cua rɔm a thi̱n, la yɛ cua dominate. So ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ cu colonize kɛ guäth ti ŋuan. Ɛn wanɛ mɔ cu kumɛ Roman Empire cu buɔ̱m, cu kumɛ Greek cu woc. So kumɛ Roman Empire, jɛn kumɛ ŋuandiɛn. Kä tuŋ tɔr in cu pɛl, ɛ Pope. Ɛ ruec kumɛ kä Rome. Ɛ Pope ɛ cu rɔ bi jiɛc, ɛ cu rɔ bi mat kɛnɛ kumɛ Rome. Cu jɔɔc lɔ, jɛn wec ɛ cu ruec. Kɛɛl kɛ kɛ kɛɛl. Kumɛ Vatican. So I hope dɔ̱ŋ cɛ lɛ rapidly, kiɛ dɔ̱ŋ cɛ bal bɔ. Kiɛ tëë ti ji̱n wec. So bi brother Tut, bɛ kɔn mi luäk, bɛ kɔn mi luäk. So bi presentation bɛ pek wanɔ, kɛ jɛn Daniel ciök 7 ɛlɔ̱ŋ. Go̱o̱r kɔn banɛ liŋ. Kiɛ dee kɔn wä ciök 8. Ɛn brother Tut ɛ duɔ lar ɛ then ɛn bi kɔn kulɛ move kɛ ciök 8. Take a few things dee mention bɔ yɔ myself kɛ explanation i̱ ci ŋun. Kɛ jɛn ciök 7. Okay. Yeah. Okay. Brother Tut, ɛni bɛ nhiam, ɛ? Bɛ nhiam la, mini, mi te mi di mat thi̱n, mi dɔ̱ŋ di add kä tin ca lat ɛ däman an bol. All right. Well, bɛ nhiam dee kɔn la ni apology. Cɛ tekɛ technical issues. Lakin I fix it. So dee muar kɔn dɔŋ guɛc kɛ kɔ live. So malec kɛ cä jany ɛlɔ̱ŋ. Duundɛ ɣöö cä te guic, cä däman kɔn cä kɛ liŋ ɛlɔ̱ŋ. Ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ tuɔkɛ, man ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ cä kɛ lɛ wä jek thi̱n. An sorry. Kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ ci lat, Mister Panom, mani Brother Bol. Thank you for the first time we met today. I appreciate. Thank you. Kɔn a Panom la ruacni kɔn, Brother Bol ŋän kan mär jek. Duundɛ ɣöö ko kɛ riet gua̱a̱na. Ca kɔn nööŋ kɛɛl gua̱a̱th mɛ walɛ. Kɔ banɛ bi muɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl. Mɛn däman kɔn diaal kɔn nɔŋ tekɛ live ku guɛy kɛ kɔn kɛn. I appreciate their time. Ko ci kɛn go̱rɛ ni ɣöö ba ruac gua̱nan ba bi liŋ kɛn kɛ gua̱a̱th. Kä jɛ ruac yɛ dan ca lat ni ɣöö bɛ yi̱ŋ wä wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kä kɔrɛ bi guut ɣɔaa bɛ cu bɛn. Ɛmɛ kɛn kɔn ruac Kuɔth kɛn kɔn jal kɛ nhiam. Kä ci guut ɣɔaa cɛ dee tɛri cɛ dee cu bɛn. Ɛn go̱rɛ ɣöö bä mi tɔt ba kɔn ŋa̱c kä ji̱ ji̱n Panom. Cäŋ mi cɛ tekɛ a technical problem inan. Ci chapter 2 ci explain. Kä ci lat ni ɣöö tɔrɔ däk la kua̱ri. Duundɛ ɣöö kɛn ɛ nyuɔth ni ɣöö dee la kua̱r ti kɛn. Ce̱tkɛ ɣöö ci Brother Bol cɛ lat ni ɣöö ram nan dɔ̱ŋ ca bi lat kä Daniel chapter 7. Ala kuäär nhiam nan dɔ̱ŋ ca lat thi̱n dee la kuäär Babylon. Kɛ luny nan dɔ̱ŋ tekɛ gɔk cɛ specify. Cɛ wi̱c nyɔk lat bɛ ɛn ɣöö nyɛ kuth wi̱c nan dɔ̱ŋ dee la Medo Persia. Cɛ mention bä ɛn ɣöö a luny nan tekɛ gɔk da̱ŋ ŋuan kɛ wäth da̱ŋ ŋuan. Jɛn ɛ derɛ la kuäär Greeks. Then ley gäy nath dee la kuäär Roman mi ku la kuäär in jɔk. So kanɛ kul ŋäc kä ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ ci lan kɛ kä chapter 2 ko tekɛ some relationship mi tekɛ thi̱n. A kuay lɛ go̱r ko dee kɔn ŋa̱c kɛ nhiam kä ji̱. And three tekɛ kɛ relationship. Ciɛ la di mi nan kä ta̱a̱ nan kä puɔ̱nyɛ nan dɔ̱ŋ ca min ca nyuɔth Nebuchadnezzar min ku Daniel ɛlɛ bɛ lar luɔt. That's a question? Yeah, sure. So ɛn ley kɛnɛ puɔ̱nyɛ tekɛ Daniel ciök rɛw mɛt kɛn lo lat kɛn i̱ jɛn ɛ kɛɛl ɔ. But ciök bärɔw cɛ kɔn kam more details. So mi ci ciök rɛw ciɛ kuɛn, ciök rɛw ci Daniel cɛ lat kuäär ni Nebuchadnezzar, cɛ jiök kuäär ni Nebuchadnezzar, ji̱n ɛ jɛn ji̱n wi̱c dɛɛpɛ min ca lat. So kɛ ɣöö ca kɔn lat, ca kɔn moc direction ɣöö wi̱c dɛɛpɛ ŋa. Ci kɔn cu ŋa̱c ɣöö wi̱c dɛɛpɛ Nebuchadnezzar ɛ jɛn kumɛ Babylon. Ca wä kɛ kɔr bi kuäär dɔ̱diɛn bɛ rɔɔdɛ jiɛc. Bi lɔ ben kɔr mi kuɛ̈ɛ̈n ni jɛn kä kuäär, ca ca̱a̱t kɛ kawa naan ca lat kɛ ciek in bo̱r. So the second world ruling empire mëë ci rɔɔdɛ jiɛc kɔr Babylon kɛ ruɔ̱n 539 ɛ kumɛ Medo Persia. Ɛ jɛn ɛ ci rɔɔdɛ jiɛc. So after few years mëë ca Nebuchadnezzar ca nyuɔ̱th lɛk ɛmɛ, cua Daniel cua lɔ kam lɛk. Kä ci kɔn ɛ jek ɣöö ca lat kɛ jɛn Daniel ciök bärɔw ɣöö te ti kɛ kuäärä da̱ŋ ŋuan te bi rɔɔdiɛn jiɛc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ca kɛ cu explain and then focus ca wä tekɛ kuäärä ŋuandiɛn. So tekɛn kɛ relation, of course, wi̱c dɛɛpɛ min ca nɛn luɔtdɛ ni jɛn luɔ̱nyɛ dan in ca bɛ nɛn wanɛ mɛ. So ci dämanan i̱ Bol cɛ kɛ lat in details alɔŋ. Mɛn i̱ ta̱a̱ in cɛ wä relate kɛ buɔ̱ŋ ni Jeremiah kɛ ta̱a̱ ca Babylon ca nyuɔth ala luɔ̱ny thi̱n. Gɔ̱kɛ te ri jɔɔdɛ luɔt kɛn i̱ ta̱a̱ i̱ puɔl kɛ jɛ, ta̱a̱ i̱ speed i̱ riŋ kɛ jɛ. And then kawandan in ca lat kɛ ciek in bo̱r ɛ jɛn ca wä compare ɔ kɛ nyɛ kudhuny. Ci kɔn cu nɛn nyɛ kudhuny mi ci ɛ kuɛn kä thok kɛ wa̱i̱ ni ca wä nyɛ kudhuny wa jɛn cuŋ kɛ ciök kɛl. Ciök kɛl lɔ cɛ raise up nɛnɛ. Ala ciök ɛ dan ɛ bum ni jɛn alɔŋ kiɛ the side ɛ bum ni jɛn ɛ kumɛ ji̱ Persia jɛn ɛ bum ni jɛn alɔŋ. Jɛn ku nyɛ kudhuny ku ɛ jek cuŋ kɛ ciök kɛl mi cɛ gɛw nɛnɛ. Ala cɛ rɔɔdɛ buɔk. Ɛ jɛn. So power ɛ di̱t ni jɛn kä nyɛ kudhuny kiɛ kumɛ Persia tëë kä kumɛ Meda kɛnɛ Persia tëë kä Persia. Cäŋ ni mëë dee ji̱ mi̱i̱t second thing. And then kumɛ ŋuan jɛn, of course, jɛn Alexander the Great mɛn ca kulɛ lat kɔn. And then wuɔth kɛ da̱ŋ ŋuan kɛn general kɛ da̱ŋ ŋuan ɛ jɛn ca ca̱a̱dä kɛ gua̱a̱th in ca lat kɛ ciɛk in yɛn. So wa ca lat ɛ kɛn a ham kɛ ca lat kɛ ciɛk in yɛn. So kuɔ relate kɛ ŋu kɛ kuacɛ dan in tekɛ gɔk da̱ŋ ŋuan kɛnɛ wuɔth da̱ŋ ŋuan. Then mi kɔn ben i̱ yɔk i̱ cuk kuɔ relate kɛ ley ŋuan din mi kulɛ la kum ɛ rom. Yeah. In brief jɛn ta̱a̱ dɔ̱ŋ dee luɔc thiec dun. So yeah. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, and thank you for clarification. Mi ci wee jek yɛ, Mister Pɔnɔm, kɛ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ ca lat yɛ, mani dämaar kɔn dɔ̱ŋ tekɛ live. Ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ ca lat, Brother Bol kɛɛliw, jɛn ŋäc yɛ nan dɔ̱ŋ tekɛ Church of God, kɛ mi nan dɔ̱ŋ tekɛ. Mi ruac kɔn ko, tɛkɛ ley ti ca nɛn ɛ Daniel. Ɛn chapter 7, kɛnɛ chapter 2, ɛn nan dɔ̱ŋ ca kɔ lat ni wɛn. Min tekɛ wur mi cuali Nebuchadnezzar, kɛn 3 jäl kɛ kɛɛl. Tekɛ min tekɛ relationship, kä kɛn diaal, ala lak ɛn nan dɔ̱ŋ ca lat, ɛ jɛn min nan dɔ̱ŋ ca bi nyuɔth Daniel. Lakin kɛn ci kul ben kɛ time kin ti go̱o̱l. Tekɛ time frame ti go̱o̱l, kä kɛn tekɛ kɛ different verses ti ca bi lat kiɛ future ti ca bi lat kɛ. Te mi ku kɔn ben ko tekɛ ley ti ca bi nɛn ɛ Daniel. Ala ley nhiam ca nɛn ɛ Daniel, ɛ loc mi tekɛ gɔk dar. Mi ci wee jek yɛ, ɛ loc mi tekɛ gɔk rɛy dhɔaran, thilɛ loc mi dee cɛt kɛ nɔnɔ. Kiɛ thilɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛn mi rɛ exist. Ala ɔ ben yɛn ko ba kul wä lar ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn ɔ ɛŋu mi lär rɔɔdɛ kä rɛc gua̱n. Te mi ci wee jek yɛ luny mɔ cuɔ guɔ̱r ɛŋu, cuɔ guɔ̱r nyɛ kuthony. Mɛn ɛ nyɛ kuthony cɛ ben kä nyɛ kuthony te thokdɛ kɛ nyɛ da̱ŋ diɔ̱k ti kɛ kam lɛɛk. Ca wee kä jɛn bä ca jiök ɛn ɔ ber nhial gua̱th mɛ kä ber mi̱th ni kɛ ri̱ŋ amäni mi cɛ tetdɛ amäni mi cɛ riaŋ. Mi ci wee jek yɛ nyɔk kɔrɛ, kɔr nyɛ kuthony, of course. Cu leopard or tiger, something like that one. Cu kuac cuɛ ben kɔr. Ɛ wä kuac mɔ mëë cɛ ben, ɛ wä kuac min ci na lɛ wä gɛy thi̱n, ɣöö tɛkɛ gɔk da̱ŋ ŋuan, kä tɛkɛ wäth da̱ŋ ŋuan. Kä jɛn bä, ca kuäär, ca ka̱m jɛ kɛɛliw. Kiɛ ca buɔ̱m kuäär mi di̱i̱t ca nɛn kä jɛ, kɛ ɣöö cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ ruac. Ɛm ku kɔn ben kä ɣöö ɛ time frame ni dɔ̱ŋ te thi̱n. La ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ ca lat däman nan ni Bol, jɛn ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ dee comment thi̱n. Ɣöö kuäär nan dɔ̱ŋ ca nɛn kɛ nhiam, kiɛ lɛ luny nan tekɛ gɔk da̱ŋ rɛw. Ɛ kuäär wur mi cuali Nebuchadnezzar. Nebuchadnezzar mëë cɛ ruëcä ni, mëë cɛ Jerusalem cɛ käp, kä cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ käp. Cɛ ni diaal cɛ kɛ gɔ̱a̱r warɛgak kɛ ko̱o̱p bik cɛ piny. Tim kɔn mëë ca lak ca wä la̱r jɛ Daniel. Ci lɔcdɛ wä tɛth lɔ̱ŋ kɛ yɛ Daniel jɛ wä ja̱r mi kɛ rɛy kuärädɛ. Ɛnɔ. Mäni yɛ Daniel cɛ runy kɛ bi̱i̱ mi gɔaa. Kä muɔc jɛ kuak dääpä. Kä kap yɛ nhial rɛy kuärädɛ kɛɛliw. Kä bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kiɛ bɛ kuäärä province mɔ bɛ lɛl bɛ ruac. So ɛn kuäärä mɔ te Daniel thi̱n, kɛ ci Daniel cɛ cieŋ, lɛ dee ciɛ mi ci wee jɛ yɛ kä chapter 6. Te wun mi ca lɛ bä lat ɛn ɣöö ci Daniel cɛ lɛ wä te rɛy kuäärä wur mi cuali Dariawec. Ala ɛn Dariawec dee la kuäär Madia kɛnɛ Persia. Te kɔn kɛl mɔ. Kɔn kɛl, ya. Ya, dee la kuäär Madia kɛnɛ Persia. Ala ci Daniel cɛ lɛ wä nyɔk te rɛy kuäärä mɔ, kä ci kuäär Madia kɛnɛ Persia cuɛ lɛ bä lɛli, cuɛ lɛ bä luäk kɛ kɛ. Ɛm ku kɔn ben kä luny mi tekɛ gɔk da̱ŋ rɛw. Ala gɔk, cɛrkɛ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ ya luɔc yɛ däman nan Bol. Ɛ speed. Ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ riŋ kɛ ji̱ ko bi wi̱i̱ ti kɔŋ bikɛ lɛli, bikɛ käp kiɛ bi kɔŋ ka̱n. So Daniel, mëë te rɛy kuäärä Babylon, ci Babylon cɛ la ram kɛl mi cu riŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ. Kä cu wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ cu lɛl, kä cu käp ni kɛl iwädɛ. Kɔkɔrɛ, mi ci wee jek yɛ kä chapter 4 kɛ chapter 3. Bi wee jek ni ca Nebuchadnezzar, mëë cɛ rɔ liak ni ko, cɛ wee jek ni buɔ̱m kɛl iwä tɛk kɛ jɛ. Kɛ ta̱a̱ kɛ dan ni cɛ täth ni Babylon. Cɛ wee jek ni täth jɛ kɛ buɔ̱mdɛ. Duundɛ ci gua̱n nan ɛ jiök ni ɣöö dee. Ɛn nɛmɛ Babylon mɛ kɛɛliw ci täth kɛ buɔ̱mdɛ. Duŋ thil yɛn, ɛ ram nan dɔ̱ŋ kun naath a thop ɣöö bi ruëc kɛ jɛn gua̱a̱th mɔ, kä ji̱ dee te thi̱n. Kɛ kui̱ mɔ ɣöö ci rɔ liakɛ, ɛ täämɛ bi ku jiɛɛn rɛy wec, bi wä mi̱th kɛ wal ce̱tkɛ ɣɔk, kɛ ce̱tkɛ muɔl, ce̱tkɛ ley dɔaar tin mi̱th kɛ wal diaal. Mäni ci Nebuchadnezzar cɛ jiɛɛn rɛy wec, mäni ci ɣɔ̱ lak ni wal ce̱tkɛ yaŋ dee dɔaar. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɔ, cu wur mi cɔal i̱ Belshazzar, kiɛ ɛn gatdɛ puɔ̱nydɛ Belshazzar, ci dɔɔr rɛy kuäärä kä Babylon. Kɛ gua̱a̱th i̱ ci gua̱n ci luny jɔk, cu kuäär mɔ ci bi lɛli, ci kuäär mɔ ci lɛ bi nyɔk naŋ. Mäni ci gua̱n ci li̱w, then cu Belshazzar ci wä. Then kɛ wäär ëëdan, kɛ wäär nan dɔ̱ŋ, Mëë ci Daniel, mëë ci Belshazzar, mëë cɛ lak cɛ bi nyɔl lä kä ca lat ni ɣöö ram nan dɔ̱ŋ dee lak mɔ dee nyɔl luɔi. Ram ëë dan i̱ ci cieŋ rɛy kuäär guur. Ala kuäär a gua̱n ni Nebuchadnezzar, cuɛ Daniel cuɛ näk. Mäni cuɛ bi lar luɔt lɛ kɛ ɛnɔ mɛnɛ Tekel, Parsi. So mäni mëë cuɛ kuäär mɔ cuɛ bi lar ŋu, cuɛ bi lar luɔt kɛ lɛ kɛ mɔ. Ca wee ni mi ku dɔ̱ŋ kuay lɛ guic inɛnɛ. Cu kuäär cu lɔcdɛ tɛth kä cuɛ Daniel cuɛ nyɔl lɛli, cuɛ nyɔl ruɔ̱ny kɛ bieyni ti gɔw. Kä naŋ ɛ yɛ nhiam kä kuɛ promote rɛy kuäärä. Kua̱th mɔ ca cu wee nɔ kɛ jɛn wäär mɔ, ca wee kumɛ kuɛ tekɛ nɛy ti ca rɔ ku lath piny. Ko liɛp kɛ mi nan dɔ̱ŋ bi tuɔɔr rɛy wec. Tekɛ thar kup ri kɛ. And then kɛ jɛn gua̱th mɔ cu kuäär mɔ cuɔp cu bi lɛli. Cuɔ kuäär mɔ cuɔp cu bi däk. Kä cuɔ kuäär cuɔ cu naŋ ɛ ji̱ Madɛ kɛnɛ Parsi. Ɛn ɣöö ba kuäär ba naŋ tekɛ transition mi te thi̱n. Transition mɔ ɣöö ba kuäär wun ba kɔn lɛli kɛ nhiam. Ba kɔn däk. Ɛ mi ca buɔ̱mdɛ ca ku kɔn däk kä ca kuäär ca käp. Ci wec mɔ kiɛ ci kuäär mɔ cɛ cu tetdɛ cɛ thil buɔ̱m. Then ba kuäär mɔ ba cu naŋ. Mi kuan ben kä Medo Persia. Medo Persia kɛ kuar da̱ŋ rɛw kiɛ kɛ wi̱i̱ da̱ŋ rɛw. Kɛn wi̱i̱ da̱ŋ rɛw tɔ ca rɔ kulɛ mat kɛ bikɛ la wec kɛl mi bum ni jɛn kɛ ba wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ba lɛli kɛ ba ruacɛ kɛ. An a wur mi cuali. Tɔ kɔn kɛ wur mi cuali Cyrus. Tɔ kɔn kɛ wur mi cuali Darius. Kɛ rɛy nɛn da̱ŋ rɛw ti cok ruec kɛɛl ala ɣöö ba kuäär wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ba bɛ te pinydiɛn. Ɛ cäŋ mëë kän kɔ in extends kɔ ba wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ba dominate kɛɛliw ɛ kɛn. Duundɛ ɣöö cukɛ pek gua̱th in da̱ŋ diɔ̱k. Kul tekɛ Syria kɛ Babylon kɛ Egypt. Ala kɛn nyi da̱ŋ diɔ̱k kɔn kɛɛlɛ Syria kɛɛlɛ Egypt, then kɛɛlɛ Babylon. Babylon ɛ kual kɔn käm yɛ kɛ nhiam. Ɣöö mëë ca Babylon ca käp kɛ jɛn wäärɛ dan ɛ kua Daniel kua yɛlɛ kam nhial ɛ jɛ Belshazzar. Cu kuäär Babylon cuɛ riar. Then cu kuäär da̱ŋ rɛw ti cu kuäär mɔ cuɛ cu naŋ. Cɛ cu lät ciɛ kuäär wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛnɔ. Ko mi ca min di̱t ni yɛn kiɛ mi ca buɔ̱m dum di̱t mi ca woc ni yɛn bi tha̱a̱ŋ nath bikɛ bar luar jɛ ɛn. So mɛn mëë cu kuäär yɛn cɔ ben nhial kɔkɔrɛ cu wun cɔal Alexander the Great cɛ rɔ bi jiɛc. Rɛy kuäärä Greeks cu di̱t ni yɛn ɛlɔ̱ŋ. Mi ci wee jek yɛ kä Bible ɛ jɛn wur kɛl dɔ̱ŋ ca ciötdɛ ca mention. Kä I wonder also ɛn ɣöö ŋu ba wee cɔal Alexander the Great. Jɛn ɛ ni mi dɔ̱ŋ kɛn kuɛn i̱ Bible. Ca ciötdɛ ca bi mention kä Bible ɛ mi gɛc naath ɛlɔ̱ŋ. Ko ram mi ca ciötdɛ ca mention kä lɛr rɔ bɛ ciöt kɛ lɛr rɔ bɛ cɔl kɛ jɛn ciötdɛ mɔ jɛn la gɛc naath. So kɛ gua̱a̱th cu kuäär Madai kɛnɛ Persia cuɛ bä käp kä cuɛ la jɛn kuäär in di̱t ni. Ɛ cäŋ ni mëë kɛn ɛ bi ruëc kɛ run ti ŋuan cuɛ ruëc holy for 12 years. Then kä kɔrɛ cuɛ li̱w kä cua kuäär ɛ cua tucu da̱k kä general kɛ da̱ŋ ŋuan. Tɛkɛ nɛy kɔn naŋ ca kul lat ɛ kɛn tɔ kɔn kɛ Ptolemy, ɛ kɔn kɛ Cassander, Lysimachus kɛ Seleucus. So kɛ nɛy ti cu bä jɔɔc ko cua kuäär cua bi da̱k kä kɛ. Mëë ca kuäär ca bi da̱k kä kɛ cu ram cu ciɛɛr kɛ ciaar. Ɛnɔ cu minɛ cuɛ wä kä Syria, cu Ptolemy cuɛ ben kä Egypt, cu tha̱a̱ŋkiɛn cukɛ wä rɛy kui̱ Asia mɔ kɛɛliw. Mäni cua kuäär mi cua lɛli cua däk kä piny nɔnɔ. Ɛ cäŋ ni mëë känɛ tekɛ buɔ̱m mi ci wä jek yɛ kä Daniel chapter 8. Bɛ jek inɔ tekɛ thäk dɛɛl rɔmä kɛnɛ thäk dɛɛl buɔ ti ci luëël go̱r kɛ wä bikɛ jiɛth. Ɛnɔ kɛn tɔrɔ mi ci wä jek yɛ ɛ jɛn kuäär Madai kɛnɛ kuäär ŋa kɛnɛ kuäär Greek. Duundɛ ɣöö ca kɔn wi̱c jiök ɛn ɣöö ca wee ɛn thäk dɛɛl ɛn nan dɔ̱ŋ kul tekɛ tuŋ kɛl däärɛ. Wa mëë cɛ riŋ ko̱o̱r cu tuŋdɛ cu tetdi cu ɣä tööl. Kä ɛn gua̱a̱th tuɔ̱ɔ̱ŋ mɔ cu tuɔ̱ŋ da̱ŋ ŋuan cukɛ tetdi thi̱n cukɛ ben raar thi̱n. Ala jɛn kuäär mɔ luɔt kɛ ni ɛ jɛn kuäär Greeks. Mi ci wee jɛ yɛ piny läkä banɛ wee jek ko banɛ cuk kä chapter 8. A cä wee thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛnɔ. So then kɔkɔrɛ kɛn Daniel kɛnɛ focus dɛ kɛnɛ lath kä kuäär rɔɔdɔŋ. Ciɛ go̱r jɛ ni wä bɛ kuäär in ŋuan in kuäär nan dɔŋ thil ciöt kiɛ ley nan dɔŋ thil ciöt kɛ wä ley mi gäy nath jɛn ta̱a̱ nan dɔŋ ca lät yɛ bɛ ŋa̱c. Ɛnɔ kä ciɛ cu bi jɛ kɛn rɛy kɛn mɔ ɛn kuäär mɔ kiɛ jɛn ley mɔ lot in kuäär mɔ. Mi ci wee jɛ yɛ tɛ characters ti nyuɔth kɛ jɛn kuäär mɛ dee la kuäär ŋa dee la kuäär mɔ. Kɛ ta̱a̱ mëëdan i̱ ca Mɛthia ca bä dap. Mɛthia dap kä yɛ rɛy kuäärä Roma. Dap kä jɛ gua̱a̱th ëëdan ɛ wut mi cuali yeah, lɛ cuɛ Caesar Augustus, cɔalɛ Augustus, Caesar Augustus. Caesar Augusta, ɛ kuäär kɛl rɛy kuäärä Roman. Tɔ kɔn kɛ kuat kɔ̱kiɛn bä, ce̱tkɛ naath Pontius Pilate, tɔ kɔn kɛ Herod. So kɛn tɔ̱rɔ, te thankiɛn, te kuat kɔ̱kiɛn thi̱n. Jɛn kula wi̱n ɛn nɔ ci ji̱ Israel cikɛ ben, ba Mɛthia ba bi gɔany ɛ kɛn. Ɛn ɣöö tɛkɛ ram mi a ci rɔ pay jek nɔ cuali i̱ kuäär ji̱ Jews. Mɛnɛ ci ji̱ Jews ci bä tɛt i̱ ci ji̱ Roman ci bä ga̱y ɛn ɣöö tɛkɛ kuäär mi go̱r ɣöö bi rɔ jiɛc rɛy kuäärädä mi go̱r ɣöö dɔ̱ŋ dee kɔ wä bo̱th rɔ. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ kɛ ɣöö Mɛthia ca näk rɛy kuäärä Roman. Kɛn ɛ tëë kɔn tëë nak kɛ yɛ rɛy kuäärä Roman. Kɛ kɛn ji̱ Israel kɛɛl kɛɛl kɛ ji̱ Roman. Ɛnɔ. Ɛn ku kɔn ben kɛ ɣöö kuäär Roman, cɛ bä tek kuäär da̱ŋ wäl rɛy. Rɛy kuäär da̱ŋ wäl, rɛy kuäär da̱ŋ wäl ɛ tɔ, cɛ bä jɔɔc ɛn ɣöö ci tuŋ mi tɔt cɛ bä pɛr raar rɛydiɛn. Kä cuɛ tɔ̱ŋdan diɔ̱k cuɛ kɛ wuɔc. Kɛ kɛn jakul lar kɔn mi nan dämanan. Kä kɔn kɛ mi cuali Vandal, Heruli, kɛ Ostrogoth. So kɛn ti ri cua bä ka̱m raar, ɛ kuäär ɛ ci rɔ bi jiɛc, kiɛ tuŋ ɛ dan ɛ ci rɔ bi jiɛc. Kɛ mi guɔ kɔn, mi ruac kɔn kɛ ɣöö te kɔn kɛ ley. Ɛn ley puɔ̱nydɛ ɛ kingdom. Then ɛn tuŋ puɔ̱nydɛ jɛn la king. So rɛy kuäärä king, kiɛ rɛy kingdom Rome, ciɛ bä tekɛ kuat da̱ŋ wäl. Te ca ciötkiɛn ca ku lat mi nan. Te kɔn kɛl England, te kɔn France. Allow seven colonial power te ci ben kä Africa, te ca wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɔ̱kiɛn ca däny kɛn. Cokɛ la kɛn wi̱i̱ cɛ tɔ, cua wi̱c muɔ̱ɔ̱n cua cɔ lɛli, cua cɔ kɛ bä kɛn. Ɛn ku liŋ ɛn ɣöö ca wee jɛn tɛk lec la diɛɛt kɛnɛ riep yiëthä. Kä la dɔny mi nan dɔ̱ŋ ci duɔth, la dɔny jɛ piny kɛ cɔkɛ. Ta̱a̱ dan ɛ kuël kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö mi cɛ colonize bɛ nöŋ duel wal, bɛ nöŋ duel gɔrä kä muɔc yɛ pi̱w, kä luäk yɛ bä kɛ kuɛn. So kɛn tɔrɔ, cuɛ nɛy la cu dɔ̱nyɛ nɛy kɔn dɔ̱ŋ te thi̱n kiɛ nɛy kɔn dɔ̱ŋ ci duɔth rɛy wec. Tin kualɛ cɔl collaborators kɛ te kɔn kɛ nɛy da̱rɔw, te kɔn collaborators kɛ te kɔn resistor. So kɛn resistor mi ci ran cu jiɛn kiɛ te dɔ̱ŋ ci ran rɔ bar. So kɛn nɛy kɔn dɔ̱ŋ ci ku lɔ collaborate kɛɛl kɛ kɛ bɛ cu lɔ moc, bɛ cu lɔ moc te kɔn dɔ̱ŋ go̱r kɛ kɛ. Mi moc ɛn kɛ duel wal bɛ moc duel wal bɛ nɛy kiɛ naŋ thi̱n bɛ kɛ moc kuɛn. Kä wee gua̱a̱th mɔɔl a wee mi naŋ resources in kɛn ti kɔn dɔ̱ŋ kulɛ te wec. So ɛ jɛn nɔmɔ kɛɛliw ɛ jɛn ta̱a̱ kumɛ a kual cual kumɛ Roman. A mi ci wee jek yɛ kä verse 27 gua̱a̱th mɛ. Ca kɔn wuɔn thi̱n kiɛ ca kɔn la duɔr thi̱n nɔ kä ba kuäär kɛnɛ buɔ̱m kɛ di̱t kuäär wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ba ka̱m nɛy kɔn ŋa̱th kɛ Kuoth in di̱t ni. So mi nyuɔth ni ɣöö rɛy kuäär, rɛy kua̱r diaal ti tin ca nyuɔth Daniel kiɛ rɛy ley diaal kɔn dɔ̱ŋ ca nyuɔth Daniel. Ca wee ley ŋuandiɛn min gäy naath ɛlɔ̱ŋ. Ca wee kɛ kɔɔr thil mi dɔ̱ŋdiɛn mi dɔ̱ŋ bi ben yɛn. Ca wee bi nɛy kɔn dɔ̱ŋ ŋa̱th kɛ Kuoth in di̱t yɛn bikɛ kuäär bi kɛn cuk ka̱n. Ɛnɔ kä ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba cu ruac. So ta̱a̱ mɔ kɛɛliw ɛ jɛn ta̱a̱ kuäärä a te kɔn dɔ̱ŋ ca nyuɔth ni Daniel kä jɛn ta̱a̱ guudä ɣɔaa. Kä ta̱a̱ nɔn dɔ̱ŋ ca nyuɔth ni Daniel. Kä dee kɔn ɛ jɛ bä la wä kɔn i̱ cop if time allow kä Revelation. Okay. So I want to make a point here, mi dɔ̱ŋ la point of disagreement kä explanation kä ley in ŋuandiɛn. So ley in ŋuandiɛn ku kɔn diaal agree thi̱n ɣöö luɔt kɛn Rome. We know Roman Empire, but ta̱a̱ kua jɛ explain kɛ jɛ, especially kä explanation i̱ ca ŋun Andrew Dagga, min kualɛ ŋäth kä Church of God, tëëkɛ ti la gap ni thi̱n, ti la issue. So, you know, la kɔn ama la explain ɣöö Rome ca lat ɣöö la camɛ min, la duɔrɛ camɛ min ci duɔth la dɔny jɛ kɛ ciökɛ. And then our explanation ɣöö inɛ mɛ lot ni colonization. Cɛ ta̱a̱ ci English people cikɛ ben kä kɔn ca wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca bɛ colonize. But if you remember, nɛy tuɛ kua wi̱c muɔ̱ɔ̱n kua colonize, France kɛ ji̱ England, and then bi some other tribe, like, let's say, cɛ Spanish people, bikɛ jek cikɛ gua̱th kɔ̱kiɛn ci kɛn ɣä colonize. Alo one individual nation, ciɛ Rome mëë ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n kulɛ ɣä colonize, like the way ci English people ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci kɛn ɛ colonize. Yes, Rome tëëkɛ ta̱a̱ ɛ lɛr kɛ jɛ cɛ rɛ ta̱a̱ tekɛ kua̱r diaal ɛ la te thi̱n wal mɛ da̱a̱ kɛnɛ Paris and all of that. So in some way la kɔn a nööŋ kä modern time ɛn te kɔn thi̱n ɛ let's say cɛ 19th century kɛ 18th century mëë kua wi̱c muɔ̱ɔ̱n colonize. But ta̱a̱n ca tuɔ̱ŋ da̱ŋ wäl ca kɛ explain kɛ jɛ. La jiɛkɛ ɣöö te issue te thi̱n, te diw mi tɔt te thi̱n. For example, ca wee nɛ, ca wee tuŋ ɛ nhiam wa, ɛ wa tuŋ kɛl wa Anglo-Saxon, mi kulɛ la England. And then kɛ mi cɔal i̱ Switzerland, kɛ France, kɛ Spain, kɛ Italy, kɛ Germany, and then ca wi̱i̱ kɔ̱kiɛn ca kɔ lat Suebi, kɛ Vandal, kɛ Ostrogoths, kɛ Heruli. Mi ci wä guici kɛ ti ti, alo kɛ country ni. But let's read kä chapter 7 and dan kä Daniel. Banɛ min ca lat thin, banɛ jɛ mɛn guic bɛ ɣöö te ti kɛ country ni ni kɛn kɛ mi guic kɔn wi̱i̱ tëë ruac kɛ Roman te wi̱i̱ ti ŋuan te kɛn thin ɛlɔ̱ŋ. So why ŋut dee ɣä lat ni country ni mɔ kɛn tuɔ̱ŋ kä Bible kɛ country ni kiɛ lat kɛn kuääri. Ca wee nɛ kä verse 23. Ca wee kɛ jɛn Daniel ciö 7 wa cuɛ lat luɔt kɛnɛ mɛ wee i̱ kɛ kui̱ lɛ ŋuandiɛn mi te kuäär ŋuandiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi te dɛɛ kɛ kua̱r tin kɔ̱kiɛn bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n däŋ ni kɛɛliw kä bɛ jɛ dɔny kɛ ciökɛ. A bɛ jɛ dup kɛ kui̱ tuɔ̱ŋni da̱ŋ wäl rɛy kuäär nɛmɛ bɛ tekɛ kua̱r da̱ŋ wäl ti bi rɔ jiɛc kɛn kua̱r tɔ̱tɔ̱. Bi kuäär mi dɔ̱ŋ bɛ lɔ ben kɔɔriɛn bɛ tekɛ dɛɛ kɛ kua̱r tëë nhiam bɛ kua̱r da̱ŋ diɔ̱k bɛ kɛ woc. Alo, nɛy tin ca lat ji̱ ce̱tkɛ min te kɔn kɛ tuŋ tɔɔdiɛn, tuŋ tɔɔdiɛn ɛ papacy, ala papacy ruac ɛ nɛy ti cua la pömni. So te ti kɛ kua̱r. So mi wä kɔn gɔ̱ tɛk ɛ wä luɔt kɛni country ni, we got a problem. Kɛ ɣöö te ti lat kɛn kua̱r kɛ representation of kings ti ba kumɛ Rome ba kulɛ ruac. Ɛ nyɔk bä kumɛ Rome ruecɛ ni kɛ ta̱a̱ mëëdan ɛ ka̱n Messiah ni dap all the way mɛn mi ci Messiah cɛ luny jɔk. Alo, ɛ jɛn ta̱a̱ ca describe kɛ jɛ. So kɛn tuɔ̱ŋ da̱ŋ wäl dɛ kɔn, instead of ɣöö kua kä understand ɣöö cikɛ tuɔɔk ni wal la ca pass, te ti kɛ kua̱r ti jiɛc rɔɔdiɛn rɛy kumɛ kä Rome ti ba kumɛ Rome ba luɔ̱c jɔk. Bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ ruac, bɛ nyɔk ɛ muɔ̱ɔ̱n ɛ nyɔk ɛ kumɛ Rome, bi ram mi dɔ̱diɛn bɛ rɔ nyɔk ɛ jiɛc ɛmɛn mi ci kɔn com ni kä tuŋ ɛn wäliɛn mɛ kulɛ la tuŋ ɛ jɔakdiɛn. The last horn min ba kulɛ bɛ dɛk kɛ ben Messiah. So tuŋ ɛ wäliɛn ɛmɔ right now däm ruac kɔnɛ. Kɛ understanding dä kä bok ɛmɛ kɛn rɔɔdɛ ni jiɛc. Ciɛ mi ci ben yet. But a min ɛ wä kä kɛn tuɔ̱ŋ da̱ŋ wäl kɛ alternative explanation. Kä di kɛ jek bä kä your history book. Ce̱tkɛ min ku kɔn agree tuɔ̱ŋ da̱ŋ diɔ̱k ti nhiam tin ca ka̱m raar kɛ Vandal, kɛ Heruli, kɛ Ostrogoth. Ti ti kɛ three nation ti jiɛc rɔɔdiɛn kä German, kä Northern Germany. So cikɛ Rome ci kɛn ɛ kɛp, cikɛ Rome ci kɛn ɛ dɛk multiple times, cikɛ colony Rome ti kɔn ti ruac kɛ Rome ci kɛn kɔ ruac, let's say, cɛ nɛy ti te kä ji̱ Vandal, cikɛ wä kä North Africa, cikɛ North Africa ci kɛn ɛ wä ruac kɛ ruɔ̱n 429 AD. And then kɛ kɔriɛn, kɛ kɔr runi ti 20, cu nɛy ti cuali Heruli cukɛ rɔɔdiɛn jiɛc ti bo̱th kɛ wun mi cuali Odoacer. So mëë cikɛ wä, cukɛ Rome cu kɛn ɛ kɛp literally, cikɛ ben kä Rome, cukɛ kuäärɛ dan ɛ ruac Rome cu kɛn ɛ bɛ woc wi̱i̱ kɔamdɛ, cukɛ Rome cu kɛn ɛ ruac for a while. Kɛ kɔriɛn cua kɛ bɛ guäl ɛ nɛy ti cuali ji̱ Ostrogoth ti ruac, ti ruec kɛ Italy. Cukɛ ruec, cu mɛn ɛ ruɔ̱n 536 AD mëë ba kulɛ bɛ dɛk after that. So kɛn tuɔ̱ŋ da̱ŋ diɔ̱k te nhiam, we agree ɣöö luɔt kɛ ni ŋa, luɔt kɛ ni Vandal kɛ Heruli kɛ Ostrogoth. But kuan wä kä tuɔ̱ŋ bärɔw te kɔ̱kiɛn, tuɔ̱ŋ bärɔw tin. So tuɔ̱ŋ ti ti kɛ ɣöö ba kä kulɛ wuɔcɛ, you know, ala kä Western Roman mëë ci pöm ni cikɛ rɔɔdiɛn jiɛc kɛ ɣöö tëë mi lo̱kä kä kɛ nɛy ti ti actually, kɛ nɛy tin la three tribe ti ti la Vandal kɛ Heruli kɛ Ostrogoth kɛ ɣöö ŋa̱thkɛ mi cualɛ Arianism, la teaching wut mi cualɛ Arian. Lo la ŋi̱i̱cɛ doctrine mi kuac kɛ Trinity ŋi̱i̱cɛ kɛ ji̱ Rome, la Roman Catholic. Mëë ci Arian cua cu woc. Liŋ yɛn jɔwdɛ? Yeah. So basically what happened, kɛ encouragement ni dan ni jɛ kɛ kä Pope kɛnɛ Catholic Church, cua tuɔ̱ŋ da̱ŋ diɔ̱k ti ti cua kä bɛ remove, cua kä woc. Mëë ca kä woc ɛ, cua kumɛ Rome cua restore again. Alo, tëë mi ci tuɔɔk mɛ min ca ku lat ca ley ca moc kɛ buɔ̱n mi no̱o̱ŋ jɛ lia̱a̱. Nɛ mɛ luɔt kɛn pɛn ni dan ni pɛn kɛ Rome kɛ ruɔ̱n 476. Diɛ jɛ kɛ history nɛ mɛ cua lɛ jɛ the decline of Roman Empire. But cua kumɛ Rome cua bɛ nyɔk loc thin again. Kuäärɛ cu ben kɔr ëë cu kumɛ Rom cu luɔc thi̱n. Ɛ wut mi cual i̱ Justinian. Justinian cuɛ kumɛ Rom cuɛ bɛ restore, cua ruacni kɛ ruecdɛ mëëdan ëë tekɛ jɛn i̱ wal. But tëë mi ci rɔɔdɛ gɛɛr, ci church cikɛ mat kɛnɛ state kɛnɛ kumɛ. Ɛ wanɛ mɔ mëë cikɛ mat, cua kumɛ cua cu cɔl Holy Roman Empire. Holy Roman Empire cua cu lat i̱ ɣöö nɛmɛ ca bi kɔn thi̱n kä nyuuth when we go kä Revelation chapter 13. Wat ɛ nhiam ɛ wa bɛ tekɛ kua̱r da̱ŋ bärɔw ti bi rɔɔdiɛn jiɛc, kua̱r ti ti kä my understanding ɣöö mi ci kuäär jɛ ruec kɛ kɔrɛ bi ku ruecdɛ bɛ cuɔ̱ŋ, and then bi kuäär dɔ̱diɛn bɛ rɔɔdɛ jiɛc bɛ ruec kɛ kɔrɛ. Lo̱ ci ruecni kɛn at the same time, ruec kɛn kɛ gua̱th ɛ gööl, ɛ kuäär ɛma thup ba kɔrɛ kulɛ guäl ɛ kuäär dɔ̱diɛn. They don't rule at the same time. Kä cikɛ country ni bä ce̱tkɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ cia kulɛ explain kɛ jɛ. So Justinian cuɛ ruecdɛ cuɛ tuɔk kɛ ruɔ̱n mi ce̱tkɛ 554. 554 jɛn ëë ca kumɛ Rom cɛ become as Holy Roman Empire. Kɛ kɔrɛ cua guɔ̱r wut mi cual i̱ Charlemagne. Charlemagne jiɛcɛ rɔɔdɛ kä France. Yes, ɛ Kingdom of France mi jiɛcɛ rɔɔdɛ thi̱n. Kɛ ruɔ̱n 774. Ɛ jɛn ɛ jiɛcɛ rɔɔdɛ jɛ. Cu run di ŋuan ti cɔp kɛ ku da̱rɛ cukɛ wä mɛn mëë ci kuäärɛ ca weak. Kɛ kɔrɛ cua Rome kumɛ Holy Roman Empire cua nyɔk luɔc thi̱n wut mi cual i̱ Otto the Great. Cua ruec kɛ ruɔ̱n 586 kɛ 962. And then kɛ gua̱a̱th mi ce̱tkɛ 1520, ci wut mi cual i̱ Charles the Fifth cua rɔɔdɛ jiɛc. Charles the Fifth cɛ kingdom mi di̱i̱t cua ruac ɛlɔ̱ŋ, ruacɛ jɛ kä England, cua ruec bä, lɔ ruacɛ ri̱w Europe mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, cɛ kumɛ Rome cɛ ruac thi̱n at that time. So Charles ɛ jɛn kuäär in, we could say ɛ jɛn kuäär in bädäkdiɛn, bärɔwdiɛn, sorry, ɛ jɛn kuäär in bärɔwdiɛn, and then kä kɔrɛ cu kumɛ dɛ cua bɛ kɛpɛ Muslim ni tëë ci ben tëë ca Europe ca bɛ kɛpɛ ni tëë wut mi cual i̱ Saladin, Solomon tëë thi̱n, Solomon cu Europe cua bɛ kɛp, cu Islam cua spread kɛ jɛn that time mɛni mëë cɛ kɔ kɛpɛ mɛni Jerusalem gua̱a̱th ɛ tuɔɔk Crusaders ni thi̱n, la ko̱ri tëë tɛɛr kɛ. After that, cua kuäär cua bɛ nyɔk luɔc thi̱n wut mi cual i̱ Napoleon Bonaparte. Napoleon Bonaparte cua kuäär in bädäkdiɛn. Cua kuäär in bädäkdiɛn cua ruec kɛ ruɔ̱n 1804, cu mɛni 1816, jɛn 1814 cua ruec kɛ jɛ, mëë cua li̱w. And then cua jɛn kuäär bädäkdiɛn. Kuäär bädäkdiɛn, cu kumɛ Rome cua nyɔk lia̱a̱ nyɔk. Mëë ca ji̱ French kiɛ Napoleon ca bɛ joc. Kɛ ruec jɛ ruac jɛ kumɛ Holy Roman Empire. Cua bɛ joc ɛ nɛy ti cua lɛ ji̱ England. Alo ci ji̱ England kɛ bɛ, ci ji̱ England bɛ puɔt kɛ battle mi cua lɛ Waterloo di ɛ jek kä history du, history book. So mɛni mëë ci ben ni gua̱a̱th kɛ ko̱r wec muɔ̱ɔ̱n rɛwdɛ. Kɛ gua̱a̱th ko̱r wec muɔ̱ɔ̱n rɛwdɛ. Alo ŋäc kɔn ɛ te two power te kɛn thi̱n. Ko̱r wec muɔ̱ɔ̱n nhiam kɛn rɛwdɛ. Lo te ji̱ German te kɛn thi̱n te bo̱th kɛ wut mi cua lɛ Adolf Hitler. Cukɛ rɔɔdiɛn mat kɛ nɛy ti cua lɛ ji̱ Italy. Te kualɛ bo̱th wut mi cua lɛ Mussolini, Benito Mussolini. Mëë cikɛ wä, cukɛ deal cukɛ nɔ tha̱a̱ny kɛ ji̱ Vatican. Ko dee kumɛ Holy Roman Empire dee wä luɔc thi̱n. Cukɛ jiɛn pa̱nykiɛn, cukɛ Ethiopia, kɛ Somalia, kɛ Eritrea, kɛ Northern, cukɛ nɔ wä kɛp. Actually, Djibouti tëë thi̱n at that time. Cukɛ nɔ wä kɛp. Ɛ jɛn time ëëdan ëë ruec Italy, ruec kɛn kɛ Ethiopia from 1935 for a short time. We know that. And then mɛni mëë cua kulɛ bɛ luäŋni kɛ ji̱ East Africa ŋa, ɛ ji̱ America mëë cikɛ bɛ win kɛnɛ ji̱ England. But ɛ mëë ca lat a Adolf Hitler kɛnɛ Benito Mussolini ca kä approve pany ɣöö te ti kɛ kɛn successor of Caesar tëë luɔc kɛ kuäär rom thi̱n. Min kulɛ la tuŋ in baŋuandiɛn. So mi kua kɔn summarize kä tuɔ̱ŋ, tuŋ nhiamdiɛn Vandal, cua guɔrɛ Heruli rɛwdɛ, Ostrogoth diɔ̱ɔ̱kdiɛn, and then ŋuandiɛn cua wut mi cualɛ Justinian, and then dhiecdiɛn wut mi cualɛ Charlemagne, bäkɛliɛn wut mi cualɛ Otto the Great, bärɔwdiɛn wut mi cualɛ Charles the Fifth, and then bädäkdiɛn wut mi cualɛ Napoleon Bonaparte, bäŋuandiɛn Adolf Hitler kɛnɛ wut mi cualɛ Benito Mussolini. Te ti kɛ gua̱th da̱ŋ bäŋuan ti ca ɣɔn ɣöö ba kumɛ Rom ba luɔc thi̱n. Ɛn täämɛ liip kɔn tuŋ in wäliɛn, min kulɛ la tuŋ in jɔak mi na wä däk kɛ jɛ. Okay, ɛ jɛn ɛ bi rɔɔdɛ jiɛc. Yɔp bɛ kulɛ ɣöö ruec kɛ yiɛt cieŋni da̱ŋ wäl ɛ kɔn ɛ ca lat kä kä Daniel tin kula yiɛt cuŋni ti kɔn jɛn ca kulɛ cɔl i̱ Leo ɛn tuŋ ɛn wɛliɛn. But bɛ kulɛ ɣöö ruëc kɛ kua̱r da̱ŋ wäl kɔ̱kiɛn bi kɔn ɣöö jek i̱ Nyuuth ciök 17. So a focus ɛmɛ tëë kä kumɛ Rome. But kä ta̱a̱ cia explain kɛ jɛ kui̱ tuɔ̱ŋ da̱ŋ wäl. Cikɛ wi̱i̱ a country ni kɛ kɛn. Cikɛ wi̱i̱ a country ni ti tekɛ tɛr kɛ kumɛ Rome. Some of them cɛ mëë ti England tëëkɛ tɛr kɛ kumɛ Rome. Spain ku yɛn lɛ lat tëë ni kä South America cɛ tekɛ Europe as well. So you got a lot of problem there. Like ca kɛ wä expand la country ni, but kä Bible ca kɛ lat ti kɛ kingdom kɛ kuääri la kuääri Rome. They not just country ni kɛn. They not country. They actually are kingdom. So again, point of disagreement ɛn dee lat wanɛ mɔ on that part. Mi dɔ̱ŋ tëë mi dee raan ɛ respond kiɛ mi dee raan read kɛ kui̱dɛ. Okay, sure. Yeah. Well, brother Palom. So kɔn, mɛn go̱r kɔn, go̱r kɔn cu lɔc tet ca kɔn alɔŋ, mɛn go̱r kɔn alɔŋ. So mi ci na ben nhial wanɛ. Ni den ŋu, ni den nhiam den kɔn history kɔn gɔr. Ko bi kɛn wä relate kɛ Bible. Ko mɛn go̱r kɔn alɔŋ, all the historian tin ci gɔr bi kɛn ni relate kɛ Bible. Ki bi kɛn thuɔk de. So mi lar kɔn kɛ tuɔŋ da̱ŋ wäl. Mi lar kɔn kɛ tuɔŋ da̱ŋ wäl ci ben jɔɔc kɛ kuäär da̱ŋ wäl. Kä wee jɔɔc lɔ kɛ kuäär da̱ŋ wäl tɔ. Ji̱n cikɛ lɛ wiaa wi̱i̱ ci ma wä kɛ kua̱r pua̱nykiɛn. So guamɛ kɛ explanation kɛn kua̱r da̱ŋ wäl tëë ca lat. Kɛ kɛn wi̱i̱ da̱ŋ wäl ti te ca kulɛ mɛn ci la country ni te. Jɔɔcɛ kɛn wi̱i̱ te cu te kɛɛl kɛ kumɛ wut kɛ mi cualɛ kɛ kumɛ Rome ɛlɔ̱ŋ. Mɛ kunɛ lat kɛ jɛ. Kɛn kuäär te kulɛ wä kuɛn riwdiɛn. Cikɛ rɔ jiɛc, cikɛ wut cualɛ Napoleon mɛ wä rɔ jiɛc kä French, jɛn guay ko kumɛ Vatican, ko Pope ko ilɛ wä nɛk. Mi kualɛ wä di cua ley, cua moc kɛ buɔ̱n mi cu di nɛk. Wä rɔ jiɛc kä kumɛ French. An tɛmɛ mi jɔɔcɛ wä rɔ jiɛc kä kum French Napoleon. So ma jɔɔcɛ kɛn wi̱i̱ ti, kɛn ku kua̱r tɔ̱ lɔ jiɛc thin. Cɔm kɛn kɔn kua̱r, kɛn kɔn ku li̱th i̱ ciöt kiɛn kɛn kua̱r tëë ci ruëc kɛ tɔ̱ kɛ tëë ni nɛn. Ma ca cu li̱th kɛn general ɣöö kɛn wi̱i̱ tëë ci rɔ jiɛc, tëë ci jɔɔc ɛlɔ̱ŋ. Jɛn England, kɛ French, kɛ German, kɛ Italy, kɛ Spain, kɛ Portugal, kɛ Switzerland, kɛ bandar kɛ rul kɛ Ostrogoths. Kɛn wi̱i̱ ti kɛn ca ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ kɛ historian ti ca gɔr. But ŋi̱i̱c ji̱ di̱t kulɛ pay ben kɛ ji̱ mɔ. Go̱r ni rɛn ɛ te ŋäc kɛ jɛ bɔ. Kui̱ lɛ jek history ni mith. Dee ni go̱r dee ni ŋa̱c bä ko bi ni compare ko te ti mi gɔaa mi bi cop lɔc mi nööŋ. Jɛn ca wä kɛn tuɔ̱ŋ naŋ wäl ti kɛ kuäär naŋ wäl ti bi rɔ jiɛc rɛy kuäär kɛn mɛ. Pi̱c mi ci wä kä Revelation 17. Revelation 17 dan wa ti tuɔ̱ŋ naŋ wäl ti bi ben. Kɛn ben kɛɛl kɛ ley kɛɛl bikɛ rɔ mat. Ba lär ba nyier. Ala bikɛ Vatican bi kɛn nyier. Kɛn tuɔ̱ŋ tɔ̱ kɛn ni jɔɔc. So mi jɔɔc ɛ bɛ yik tekɛ tuɔ̱ŋ ti bi jɔɔc. Kɛn tuɔ̱ŋ da̱ŋ wäl ti te ci bi lat ni kɛ kuäär da̱ŋ wäl. Relation diɛn to Bible bä. Ba kul wä jek yɔ. Di gua̱a̱r wi̱i̱ South mɔ wi̱i̱ jek thi̱n. Di lat. Di min sa ja̱k ni bi ni compare in wul bɛ ka̱n kɛ kɛn wi̱i̱ ti ki country ni te ci rɔ jiɛc te ruec kɛɛl kɛ kum Roman Empire. Ɛn ɣöö ci kɛn ku la ŋuɔ, ci kɛn ku la tuɔ̱ŋdɔ. Tuɔ̱ŋ den tuɔ̱ŋ kɛ kuäär kɛ kingdom te ci rɔ din jiɛc, te ci colonization, ci lat, ci Justin amɛ kɛn. Justin amɛ kɛ Charles de ka history ni. Of course, history ni te kuɛn. Duni ɣöö ci kɛ kingdom ni ci kɛn wul bi ruac kɛ wul cɔl kɛ Roman ɛ. Duration diɛn mɛnɛ ta̱yɛ kɛn kuäär kɛ yɛ. Go̱o̱r ɣöö dee raan kɔn ŋa̱c. Di history kɔn kuɔn di wul wä relate kɛn ŋö kɛn wi̱i̱ da̱ŋ wäl ti bukɛ lɔ pak di ci kɛ tuɔ̱ŋ naŋ. Kɔn go̱r nɛ source bi dee nyuɔth di kɛn tuɔ̱ŋ naŋ wäl lot kɛn wi̱i̱ ti in the order related to Bible. Ni wä jɛ. Kɔn tɛ jɔɔc di kɛn tuɔ̱ŋ naŋ wäl ci jɔɔc tɔ dɛ. Yeah. Ci kɛ la do ci kɛ history mi ti lɔ. So basically, what I'm telling you, yeah, our main way, before, liŋ yɛn jɔwdɛ gɔaa. Yeah, liŋ ji̱. Lakin before kɛn i̱ comment. Sure. Yeah. Yeah, before kɛn comment goro de comment rɔ de lat. Ɛ caŋ lɛl ɔ comment la. Yeah, ciɛ lat ni ɔ, ci ley ti kiɛ tuɔŋ naŋ wäl kɔn, cikɛ dee la tuɔ̱ŋ kɔn dɔ̱ŋ ci nɛy lat cikɛ dee la kuäärä kɔn dɔ̱ŋ ci nɛy kɛ lat. Yes, der kɛ cuɔ̱ŋ kɛ mi ci wee ku jiɛ, colonization pay wä tuɔk kɛ 18th centuries kɛ 19th century, if I say it that. Ko mi Otto Bismarck mi ca rɔ bi jiɛ kɛn ji̱ Roman kɛɛl mi ci European ci bä nyuur kɛɛl kɛ mi ce̱tkɛ 1844 kä Berlin Conference, mi kual cɔl Berlin Conference kä history. Bɛ wä jek in ɔ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ dan ɛ for colonization kuay lɔ a da̱a̱k kɛ. Kɔ ba ran mi jiök in ɔ wer kui̱ mɛ ba ŋa ba jiök wer kui̱ mɛ. Ɛn ni kɛ ni ti kɔn ti cual kɛ ni kɛ ɛnɔ. Ca cɔl wi̱i̱ cual kɛ ni kuarɛ kɔn nɔŋ kuakɛ lead kɛ. Te mi ruac kɔn ko kɛn tuɔ̱ŋ da̱ŋ wäl, ci nɛy kuarkiɛn ci nɛy kɛ lat ɛn ɣöö dɔ̱ŋ kuäär England kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan in cual ɛnɛ. Lakin ɛn ɣöö ca cɛ ruëc ɛ math cɛ yi̱ŋ ruëc kɛ ɛ gua̱a̱th dɛ ko cɛ ruëc kä cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ kɔn kä. Ala kuäär Roman ni mëë jiɛc rɔ ni cɛ rɔ jiɛc la cɛ rɔ da̱ŋ jiɛc rɔ kɛɛl. Mi kui̱ lɛ wä liŋ ɛn ɣöö tɛk mi cual Western Roman kɛn mi cual Eastern Roman. Mi ku gua̱a̱th mi cual Catholic, Roman Catholic kuɛɛr lɔ bi jiɛc kɛn kä Western. Ɛ ɣöö ci kuäär Roman cɛ rɔ bä lɛli cɛ rɔ bä da̱ŋ. Mëë ben rɔ bä da̱ŋ ni ɛn kuäär Roman ka̱n Messiah ka̱n lɛli. Ka̱n ɛn dap kiɛ ca dap. Ca dap already, ca dap. So ruɔ̱n ɛ dɛ̈k rɔɔdɛ kɛ jɛ. That was 200. Runi kuäär. Yeah. Run te. That was run 286. So wut mi cual Emperor Diocletian, ɛ jɛn ɛ dɛ̈k kä gaat kɛ da̱ŋ rɛw. So cɛ divide into his two sons kɛ bɛ kɛn ɛ kulɛ ruac. That was the first time cua kuäär. Kä jɛn the beginning actually, mëë ca cu da̱a̱k kä rɛw, and then cu tekɛ way mëë ku ci kingdom ca weak, so the Western Empire, mëë la Western League, mëë kualɛ represent kɛ cu quick, cu kɛ tekɛ West. So we are weakened. So cu nɛy ti ti la Northern Germanic tribe, la Vandal, kɛ like Ostrogoth, la kɛn Western Empire, la kɛn we attack. So the focus kä Bible prophecy bi jek ko focus kä Western League along all the way to the end. Ko jɛn gua̱a̱th ëë ci Catholic Church rɔ jiɛc thi̱n. Jɛn bi kɔn kulɛ nɛn i̱ yɔɔk kä Nyuuth ciök 17 min ca ley ca jɔk dɔ̱k kɔt ɛ ciɛk. So focus cɛ cak te kä Eastern League. Eastern League ruac jɛ kä Constantinople. Lɔ ruac jɛ kä gua̱a̱ ku the successor kɛ ji̱ Russia today, to this very day. Alo kɛl ruac jɛ kä Rome, kɛl ruac jɛ kä Constantinople. Alo the two different league. Mëë te kä Rome, jɛn i̱ cu ben a weak, mëë te kä Constantinople, cu ŋuɔ ruac jɛ. Te kɛn kɛ kua̱rkiɛn, but ruac go̱o̱kä cɛ focus kä Western League. Mëë kualɛ ruac kä Rome. Ya, ko lä kä bi prove bä, ko mi ci ruac go̱o̱kä mi cɛ wä focus along bä kä Western. Lakin kä ŋä jɛ nan dɔŋ te nɛy thin kɔn brother Bol, kɛ ta̱a̱ nan dɔŋ pac lɛ dee. Kuäär Roman, yes, ci nɛ ŋa̱c jɛ nɔ cɛ rɔ da̱a̱k. Ko mi ci wee jɛ wee ni ɛ Bible ca ni kɔn dɔŋ la tin la thɔr kɛ däman kɔn tin ci guanan kɛ thop ŋäc ko dee ŋuan dee thir kɛn. Mi ci wee jɛ kɛ kɛn Ham cok kɛ nan, a biɛ jɛ kɛ nɔ ca rol. Ɛnɔ. Mi ci wee jɛ kɛ tɛl kɛ nɛnɛ ca rol ɛ bä da̱a̱k. Ɛnɔ, män mi cɛ cop ni kä piny. Duno mi ci wee jɛ kɛ yɛ, ɛnɔ ca kuäär ca naŋ kiɛ ci raan cɛ rɔ bɛ jiɛc ko bɛ wä ri kuäärɛ. Ce̱t ko min ciɛ lat nɔ kɛn tɔŋ da̱ŋ wäl. Dee ram kɛ la, dee la Justine, ciɛ lat nɔ tekɛ mi cuali Charlemagne, tekɛ Charles the fifth, te kɔn kɛ Napoleon Bonaparte, te kɔn kɛ Adolf Hitler. Ala kɛn gaari ti mëë jiɛc kärɔ̱ ni. Ca rɔ jiɛc ko ba kuäär Roman ba cuŋ kɛn. Jiɛc kɔn rɔ̱diɛn ko ba kuäär ba naŋ kä Roman. Ɛ ji̱, so, ɛ ji̱ kua luäk pɛ, ɛ ji̱ kua luäk kɛ ji̱ gaak ɛ bä, huh? So, mɛn jiök ji̱ focus i̱ tɛkɛ Western League, eh? Kɛn kua̱r diaal ɛ ti cɛ wut mi cualɛ Justinian. Bi jiäkni jɛ lɔ kumɛ dɛ mëë ka̱m jɛ jɛ, kämɛ pop jɛ, ram mëë kämɛ kum kuäärä bɛ kueŋni wi̱i̱dɛ, ɛ pop. Alo nɛmɛ kumɛ Roman Empire mëë ruac kɛn, ci kɛn mac ni jɛ gua̱a̱r but mɛn cia England cia mention, England kua colonize ni kɛ, let's say, ɛn tämɛ, cia mëë ca kɔn colonize the British ni. Alo, let's say, thokdan ca colonize the British. Cɛ dee wä tuɔɔk ɣöö dee wä i̱ thokdan kiɛ one of the king, kiɛ one of the ruler kä kä British. You cannot say that because British ɛ kɛl ɔ jɛn ɛ ruac kɔn. So thokdan kɛ kuany ni kɛn the same way ji̱ England kɛ kuany kä ŋa, kɛ kuany kä ji̱ Rome. They were not actually ruling Rome. Nɛy tin cä kulɛ mention, these were king ti literally cikɛ kumɛ Roman Empire ci kɛn kɛ ruac. Cɛ mi ci Justinian ci type ni jɛ kä your internet. Bi jek ca wee Justinian is the emperor of Byzantine Empire. So jɛn Roman Empire, the Byzantine Kingdom, jɛn ɛ ruac at that time kä Western Roman Empire. Bi jek thin. And then you come up yɔ kɛ wut ɛ cuali Charlemagne. No doubt about it. Bi jek ni jɛ. Ca wee a Holy Roman Emperor. Alo ruec, alo a Holy Roman Emperor. Kam ni jɛ kuäär pany literally as the king of Roman Emperor. So these are emperors kɛ kua̱r ni kɛn ti ruec. And then you come to Napoleon, same thing. Napoleon ɛn dan lo la kɔn wi bi jek wanɛ mɛ bɔ. Kumɛ French at that time, ji̱ French kɛn dee kap kɛ Roman Empire at that time kɛ 1800. Ruac kɛ Roman Empire kɛ liw actually. Näkɛ dan kuɔ Pope lɔ näkɛ jɛ Napoleon kam ni jɛ kuäär ɛ Pope first kɛ nhiam ɛ Pope ɛ jɛ ni dee kam kuäär kum kuäär ɛ cuɔ mac wi̱i̱dɛ cuɔ kɛp tetdɛ Pope cuɔ kueŋ wi̱i̱dɛ kä ruaadɛ cɛ rɔɔdɛ crown himself, but he came under Vatican. Yɔ mëë ca Pope ɛ näk bi kɔn wä lat ɛ ɣöö i̱ jɛn buɔ̱tdɛ ca ka̱m ley, but we forget ɣöö ley ciɛ Pope. Ley is not Pope. Ley ɛ kumɛ Roman Empire, if you remember. Ɛ kumɛ Roman Empire jɛn ca moc kɛ buɔ̱tdɔ. Ca lan ɣöö ca Pope moc kɛ buɔ̱t. Kumɛ Rome moc kɛ buɔ̱t kɛ mëë ca kɛpɛ kɛn three kingdom, Vandal kɛ Heruli kɛ Ostrogoth, pɛn i̱ cɛ pɛn kɛ jɛ kɛ ruɔ̱n 476, the decline of Holy Roman Empire, ɛ jɛn ɛ no̱o̱ŋ a buɔ̱t. Mëë ca moc kɛ buɔ̱t, cuɛ kulɛ luny teekä. Mëë cɛ luny teekä, cuɛ kulɛ ben ala Holy Roman Empire, ci kulɛ tekɛ kua̱r da̱ŋ bärɔw. Tëë cuɛ ben after Vandal kɛ Heruli kɛ Ostrogoth. So, thilɛ, hello, jɛn te issue te thin ɛnɔ. So, yeah. I guess our presentation cɛ wä for a while. I don't know, mi dɔ̱ŋ banɛ pek kä jɛn ciökä bärɔw today. Ci kɔn bä ciökä bädäk, and then we can just resume ciökä bädäk kɛnɛ Revelation next time. So you can add something. Di duɔrä den di ɛ mat thin, yeah. Wa lɔŋ brother Fano. Ala point la de tɔ. Kɛ point ni kɔ. So mu lar kɔn kɛn tuɔŋ da̱ŋ wäl. Cikɛ lon country ni kɛ wi̱i̱ ti ci ruic kɛ Roman Empire. Yeah, of course di ti cuɔm. Buɔmɛ, relation to wi̱i̱ tin ci nɛy kɛ lat, la country tin ci nɛy kɛ lat, ti cu ruic kɛ la lat. Jɔɔc ɛ kɛn nɛy ti in te, cikɛ wä jɔɔc lɔ. Ku kɛ represent ni kɛn wi̱i̱ tɔ̱. You see? Bi ji̱n bi kä Adolf Hitler, jiɛc rɔ kä German. Kä ci nɛy lar German a wec kɛl kä wi̱i̱ da̱ŋ wäl, kä tuɔŋ da̱ŋ wäl ci lɛr. Mi lar yɛn ɣöö mi kɔn lar kɛ wi̱i̱. Cikɛ mi pak la kingdom. Why not? Ŋuci kɔn wec, ŋuci kɔn cɔl ɛ kingdom. Ci jɛn tekɛ example, Babylon. Te cɔl ji̱ ram. Ram ci kuɔth ci ŋäc jɛ Nebuchadnezzar. Nebuchadnezzar jɛ ni ruec ram kuɔth ca tar di din. Cu wi̱ny muɔ̱ɔ̱n cu ruec. But tekɛ ci ruec cɔl Babylon. The same to German. Tekɛ Adolf Hitler cu jiɛc. Cu bum alɔŋ. Cu ɣɔn bɛ kuäär, bɛ kä man. So ta̱a̱ yɛ cɛ buɔ̱m kɛ kui̱. So Adolf Hitler ŋäc kɔn tëë cɛ lat mi la ran kɔn history. History class bärɔw. Grade 12. So Hitler mi rɛ jiɛ rɔ kä German. Napoleon Bonaparte mɛ, cɛ rɔ jiɛ kä rɛ. Cɛ jɛ kɔn ɣöö bɛ kuäär bɛ. You see, now religion la jek in ɣöö kuäär jiɛ rɔɔdɛ la bi. Ma lar ni German. Kui̱ kɛl kä wi̱i̱ kä kuäär da̱ŋ wäl. Kä lar ni yɛ French tëë thi̱n. Kɛ ɣöö kɛn wi̱i̱ da̱ŋ wäl tɔ̱, ɛ kɛn ku kuäär lɔ jiɛ thi̱n. But mɛ la mistake, mɛn kulɛ guic ɛn tɛɛ lɔ ci relate kɛ Bible statement. Kɛ Bible statement la nɔ, ɛ kɛn tuɔ̱ŋ da̱ŋ wäl ti, kɛ kuäär da̱ŋ wäl. Ti bä rɔɔdiɛn jiɛc rɛy kuäär kɛn. But kɛn kuäär da̱ŋ wäl, mi lar nɛ kɛ wi̱i̱, kä kɛn nɛ kua̱r, kɛn nɛ ciöt kɛn mention. Ma you should have to question us. Di nɛ yik thiec, i̱ ŋu lar nɛ yɛ kɛ kuäär mɔ, kɛ wi̱i̱, ŋu ca ciöt kɛn mention. Ji̱n ci ciöt kɛn mention, but kɔn nɛ mention wi̱i̱. Ɛn ci nɛ dɛ. Ci nɛ country ni ci nɛ kɛ mention. But kɛn nɛ ciöt kingdom nɛ, ki ciöt kua̱r. Kɛ ciöt wi̱i̱ni mi ci nɛ mention. Dee yi̱k tekɛ kua̱r dee mɛt ci. Dee ku relate kɛ wi̱i̱. Ci mi ci a dɔɔp bi lɛr cɛ wä jɔɔyɛ tëëkɛ Jarman. Ci wut mi cɔal banɛ fa Napoleon mɛ tëëkɛ French. Inɔ bä mi ci wä kä Otto mɛ. Di wä jɛ kɛ Italy. So riwdiɛn kɛn kua̱r ti ti ci wä mention ti exactly kɛ kɛn kua̱r ti ci ro̱diɛn ji̱ ti cu jɔɔc kɛ rɛy kum kä Roman. But wi̱i̱ ti kukɛ lɛ ruëë kɛ kɛn ca mention historian ɔ. Ci ni mɛ mi ci kuën kä Daniel a Revelation mi ca gɔr wun mi cɔal i̱ Uriah. Uriah Smith. Di more explanation di kɛ wä jek. Uriah Smith cɛ mat kɛnɛ wun mi cɔal i̱ Andrew Duggar kɛ explanation kiɛn. More of the historian ku kɛn agree along jɔ wi̱i̱ ti̱ti̱. Duni wä thilɛ ciöt wi̱i̱, thilɛ ciöt kua̱r ti ca mention kɛn. Cu jɔ̱ɔ̱ny ni bandal ku yɛ rul kɔk struggle cu wä mat thi̱n bɔl lɔŋ. But kɛn kua̱r ti cu jɔ̱ɔ̱ny ni kɛn cikɛ mëë ca wee ci bä ni fa Napoleon ci rɔɔdɛ jiɛc. Mëë bɛ wut, mëë bɛ Pope bɛ wä kɛp kɛ 1798. So a jɛn cu jɔɔc ɛnɛ ɛn wee cɛ ben ala wee kuäär mi cu ruec rɛy kua̱r da̱ŋ wäl ti latkɛ. Kɛn kɛn a mention ci kɛ lat ni kɛ kua̱r da̱ŋ wäl, kɛ kua̱r da̱ŋ kɛ wi̱i̱ da̱ŋ wäl tëë kɔn tëë cu rɔ jiɛc kä jɔɔc ɛn walɛ bɔ tëë te kɛɛl ŋa, tëë te kɛɛl kɛ kum Roman Empire. So ɛn wee jɛ mi lar jɛ kɛn kua̱r da̱ŋ wäl. Ku kɛ represent ni, ku kɛ represent kɛ wi̱i̱ ti ci mistake lɔ. Ko kɛn wi̱i̱ ti kɛn ku kua̱r kɛ jɔɔc thi̱n. The same to Egypt cual jɛ kuäär, kä kuäär mi ruecɛ ala Pharaoh. Ca ja mention, but ba lar i̱ ca kingdom kɔn ruac Egypt. Ca kingdom ruac bɔ England. Ca kingdom kɔn Canaan ɛ ti nɛnɛ. Ɛn guic ɛ concept la dia jäl kɛ. But ɛ ɣöö kɛn i̱ ciöt kuäär tëë ci rɔ̱diɛn jiɛc tëë ruec kɛn ɛ kɛ mention. Yeah. So, I think that agreement there, then sure, that agreement, but the only issue which work with the entire, like, kumɛ Roman Empire, lot of interest kɛ kua̱r ti ŋuan kɛn bä kɛn kä Germany, lo ci kɛn bä kä kua̱r tin kɔ̱kiɛn cɛ tɛmɛ kɛ ji̱ kɛ World War Two ni, World War Two, mɛ nyieny na la kumɛ wut mi cualɛ Adolf Hitler cual kɛ jɛ Third Reich. Dɔ̱ŋ tiɛ mi liŋ, dɔ̱ŋ tiɛ mi ci mi liŋ mi cualɛ Third Reich. Third Reich kɛ German language lot ni Third Kingdom. Alo Adolf Hitler mëë cɛ ben ŋäthɛ jɛ ɣöö ɛ jɛn kuäär ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn mëë ci Roman Empire ciɛ ruac kä Germany. Te nɛy kɔ̱kiɛn tekɛ thi̱n cɛ ɣöö wut mi cualɛ Otto the Great. Otto the Great ɛ raan Germany. Alo jiɛc rɔɔdɛ kä Germany. Hitler jiɛc rɔɔdɛ kä Germany. Alo mɛni wut i̱ cualɛ Charlemagne bä as well. Charlemagne jiɛc rɔɔdɛ kä Germany as well. So if you take these three kings, ala ci kan ŋän kua da̱ŋ jɔk ti, we go represent kɛ Germany la tuŋ kɛl. You gonna have a problem. So how do you fit three kings kä tuŋ kɛl? And then bi tɔŋ bikɛ dak. But anyway, the point yɛn la nɛy tin cia kulɛ mention, let's say cɛ Spain. Spain thilɛ kuäär Roman Empire mi ci rɔɔdɛ mɛ jiɛc thi̱n. England thilɛ kuäär Roman Empire mi ci rɔ jiɛc thi̱n. So you have to remember wä visit dan kua jɛ represent kɛ Rome. Rɔ cual jɛ Rome, that's the country. Rɛydɛ bi kua̱r rɔɔdiɛn kulɛ jiɛc. Alo kua̱r rɛydɛ kɛ kua̱r ti ruackɛ under Roman government. Alo kɛ kua̱r ni kɛn the kings within Rome. Kɛ Rome jɛn cɛ rɛy mɛ te Babylon, cɛ rɛy mɛ te Greek and all of that. Jɛn ley kɛɛliw. That's the beast. But tɔŋ kɛ ci kɛn bi la wiaa, even though bä kɛn kä country in ti kɔ̱kiɛn, but they not gonna be different, it's separate, I mean, separate country ti dɔŋ cuŋ gola apart from Rome. Anyway, then, again, mɔ lɔ tɛmɛ kä live stream dan ci kɔn wä kɛ thaak kɛ 45 minutes. Dee thiec brother Tut mi dɔŋ tɛmɛ dee mat thin, then I think we can end it. So, ca word di kɛn i̱ wanɛ mɛ, and then next time dee kɔn ben back kɛ better connection, and then main focus di along ɛ nyuuth along, basically. Bä kɔn lɔ kä nyuuth yɔ, bä kɔn lath kä kɔn already ko tɛn tuŋ ni kɔn cɛ tuŋ ni pay lat tɛmɛ. Kɛ ni pay lat kɛ bä kɔn lɔ nyuuth yɔ. Mɔ kɛn ŋuɔr la England kɛn kua̱r kɔ̱kiɛn banɛ kɛ lɔ wä liŋ. So we gonna have a big problem. Mɔ kɔn have a book of Revelation. But for now, ɛn däman dan ni Tut dan ŋuc kɛ. Okay, fine, thank you. Sapä nɔmɔ jɛn ta̱a̱dɛ ala ruac gua̱nan jɛn cuaŋ ɛnɔ. A ya kɔn jiök ɛn ɣöö muɔth te ko ruacdan tekɛ ji̱. Muɔth thil diw mi wël ɔ ben bi mɛ tekɛ diw te. Duni ɣöö cä luni ɣöö ci ruac gua̱nan ni kɛ tuk dee ci diɛ. Nɔ kɛ jɛ. Ŋuɔ̱t ɛ cuŋ mani wal. So mi ruac kɔn ko ci kua̱r ti cikɛ bä jɔɔc ko cikɛ kɛn kɔn kɛ ci kɛn kua̱r kɔn dɔŋ lat kɛ kä Daniel. Mi ci wee lɛ jek yɛ jɛn Daniel mɔ mi canɛ wee pɔ kɔn yɛ lɔŋ. Wee wee jek kɛn ɛŋu mi luɔt kɛ ko ɛŋu mi lan yɛ ko kɛn kua̱r ti dee luni kua̱r kɔn dɔŋ ci nɛ kɛ lat. Ɛn ɣöö lanɛ yɛ ɛn ɣöö kɛ wi̱i̱ ce̱tkɛ nath England, nath Portugal, Spain, cɛ dee la kac kɔkɔ. Kä ɛn ɣöö ci ben kɛ understanding du mi different. Cɛ luni ɣöö bä ɛn ɣöö dɔŋ dee understanding du dee ka ɛnɔ. So kɔ kɔn diaal ku kɔn la bi ŋi̱i̱c rɔɔdan gua̱th mɛ. Luni ɣöö ɛn ɣöö ci ciöt nath ci kɛ lat. Cɛ luni ɣöö komi ci wee jek yɛ kä Daniel gua̱th mɛ. Ciɛ la ni gɔak mi nan kɛn wi̱i̱ yɛ ti most of them bäkɛ wä kɛn kua̱r kɔn nɔŋ ci lat most of them bäkɛ kä Germany. Am I right? Yes. Ya, ciɛ la dini wä bäkɛ kä Germany. Kä Daniel chapter 7 tekɛ ruac mi ca lat thin. La wee kä cuɛ la luɔt kä nɛmɛ wee kɛ kui̱ lɛɛk in ŋuandiɛn ala kä verse 23. Bɛ tekɛ kuäär in ŋuandiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä bɛ tekɛ dääk kɛ kua̱r diaal tin kɔ̱kiɛn. Kä bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n däk ni kɛɛliw kä bɛ jɛ dany ni kɛ cökä a bɛ jɛ dup. Ala kuäär in nhiam mi kɔr jiɛc ni mi kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɔn ɛ däk. Ɛ jɛn kuäär Roman. Kä kuäär Roman ca ku generalize ni yɛ ala kɛn European Union diaal. Kɛ ŋäc kɔnɛ ɛn ɣöö wur mi cɔali America mi yath kɛ jɛ piny ni. Yath kɛ jɛ piny kɛ effort gaarä kɔn nɔŋ tekɛ Europe. Te ca new land ca kulɔ find ni kɛn. Cuɔ gua̱a̱th cuɔ kulɔ jɛ kɛ kɛn. Kɔ cuɔ wei cuɔ kɔ wei yath piny kɛn. Duundɛ jiɛn ɛ wen ɛ, jiɛn ɛ within the Europe. Inɔ bä ɛn Roman mëë jiɛ jɛ rɔn ni. Cɛ kɔn mobilize ni kɛ nɛy kɔn dɔŋ ciekɛ kɛ ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba lɛli ba kɔn kakɛ. Jɛn ya kɔn kul wi̱c jiök kɛn kuäär mɛ jɛn bɛ tekɛ dääk kɛ kua̱r diaal ti kɔ̱kiɛn. Tɛ yɛ kɔn ɛn. Ta kɔn jiök bä ni rɛy kuäär mɛ bɛ tekɛ kua̱r da̱ŋ wäl kɔ̱kiɛn ti ba rɔ jiɛc. Mi ruac kɔn kä ɣöö kɛ kua̱r ɛ tämɛ kä South Sudan. Kɔn aŋɛ nɔn tɔn kɔn kɛ kuäär kɛl thɛn. Tɔ kɔn kɛ President Salva Kiir. Kä Kenya gua̱a̱th mɛ te nɛy kɛ wur mi cɔal William Ruto. The same way kä Australia kɔŋ mi te yɛn kɛ kuäär run thɛn. So kɛn tri kɛ kua̱r kɔ̱kiɛn kiɛ kɛ kua̱r ti te raan rɛy wec ɛnɔn dɔ̱ŋ tɛth. Ji̱n ciɛ bä lat gua̱a̱th mɛ ɛn ɣöö kɛn kua̱r ti most of them tin ci highlighted bä kɛ kä Germany. Ɛŋu mi dee gua̱nan derɛ kɔn jiök ɛn ɣöö kɛn kua̱r ti ba rɔ jiɛc rɛy kuäär Roman kä nyɔk bi lɛ wä jɔɔc ni kɛn la wä jiac kɔrɔ rɛy kuäär akɛl kiɛ rɛy kingdom akɛl. Ala wi̱ny min cärɛ ko kɛn kua̱r ti derɛ tekɛ successor. Wi̱ny min mi tekɛ kuäär nhiam mi ci ben mi ce̱tkɛ Adolf Hitler mi cɛ ben. Kä cɛ bi li̱w dɔ̱ŋ tekɛ kuäär dɔ̱diɛn derɛ wi̱ny nyɔk jiɛc ni kɛ German. Derɛ cu nyuɔ̱th kɔn ni ɛn Roman Empire kɛɛliw. Derɛ cu la kuäär Germany, kuäär Italy, then kɛ kuäär minin, kɛ kuäär maybe England. Derɛ cu la kɛn gaat da̱ŋ diɔ̱k ti min tekɛ nɛy da̱ŋ wäl kɔn nɔŋ ca rɔ diɛn jiɛc thi̱n. But kä others European Union dee kɛ kul te winɛ. Okay, mi ku kɔn ben piny gua̱th mɛ bi wee jek ni ca wee tekɛ kuäär mi tɔt mi ci rɔ bi nyɔk jiɛc. Ca wee jɛn kuäär mɔ cu kua̱r da̱ŋ diɔ̱k cuɛ kɛ ka̱m raar. Ɛn kuäär mɛ kuäär ɛ wee nyɔk jiɛc rɔɔdɛ rɛy kuäär Roman min te kä Germany. Ciɛ jiɛc rɔ rɛy kuäär Roman in te kä Italy kɛ ta̱a̱ nan nɔŋ ci lat jɛ. Kiɛ jiɛc rɔ rɛy kuäär Roman min dɔ̱ŋ te kä England. Kɛ ciɛ lat a gɔaa min an most of them kua̱r ti ni kä Justine, Charlemagne, kɛ Charles the Fifth, Napoleon, kɛ Adolf Hitler. Kɛrɛ ci mention ni only three countries kiɛ three nation tin ci kua̱r ti ci kɛ wä jɔɔc thi̱n. Kɛ ciɛ lat ni most of them are coming from Germany. Okay. Mi ci kuäärä mɛ kiɛ tuŋ tɔt anan cɛ ku bi raar thi̱n. Kä cɛ tuɔ̱ŋ dan diɔ̱k cɛ ka̱m raar. Ciɛ lat mi nan ɛ Heruli, Ostrogoth kɛ Vandal, of which ci kɔn diaal than ma thi̱n. Right? Kiɛ kän ma thi̱n mi nan. Yep, sure. We agree. Ya, mi ku kɔn mat thi̱n, kä cɛ bi jɔɔc in ɣöö jɛn ca wen jɛn kuäärä mɔ, Ca wä bi rɔ bi jiɛc rɛy kuäärä mɔ. Ala wä bi cuɔ̱ŋ jɛn kärɔadɛ. Cɛ rɔ bi mat kɛɛl kɛ gaat kä cɛ bi cuɔ̱ŋ kɛ cuɔ̱ŋdɛ kärɔa ala ciɛ bi rɔ tɛk rɔ. Ca wä kɛɛl kɛn ram mi däk diaal bikɛ cu lät kɛɛl. Duŋni ɣöö ɛ jɛn ram mɛ ca wä bi ruac kɛ jiäk Kuoth in di̱t ni jɛ. Mi ci wä jek kä Thessalonica tëëkɛ ruac mi ca lat kɛ kui̱dɛ. Ca wä ɛ jɛn ram nan dɔ̱ŋ bi ben kä bɛ bi lat duŋni ɣöö ɣän ci gua̱a̱th gat Kuɔth ca lɛli. Ca guɛl kä Thessalonica 2 dee ciök 2 bäth 4 ɔ bä piny inɛnɛ. Biɛ wä jek ni ca wä jɛn cɛ ruac jek kɛ Kuoth in di̱t ni jɛ. Kä gua̱a̱th mɛ canɛ jek ni ca wä tekɛ riet ti latdɛ. Kɛ canɛ jek mi nanɛ ni ca wä tekɛ nyin ti cɛ kɛ nyin ran kɛ thok mi ruac ni liakä. So ɛn riet kɔn dɔ̱ŋ latdɛ gua̱a̱th mɛ ca wä jiɛth ni lɔc ŋakɛ. Lɔc ram nan dɔ̱ŋ wi̱i̱ nyuur wi̱i̱ kɔam kuärdɛ ni nhial. So ɛn ɣöö biɛ kul bä relate gua̱th mɛ ɛn ɣöö biɛ bä lar kɔn, brother Panom ɛn ɣöö kua̱r ti kiɛ wi̱i̱ kɔn dɔ̱ŋ ci nɛy kɛ lat cikɛ relevant kɛ mi nan dɔ̱ŋ ca lat kɛ ruac gua̱nan. Kä ji̱n bi bä lat ni wi̱i̱dan yɔk la ɣɔɔ ciɛ dee kua̱r ti dee kɛ kul bɛ rɛydiɛn. Bi ruac gua̱nan bä contradict jɛn kɔrat. Okay. Kä ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ ci lat kɛn ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ lat nɛy. Kä dämani kɔn dɔ̱ŋ te kä live bikɛ contradict. Ɛ? Ko kɛ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ lat kɛ kɛn ba ŋa̱c jɛn ɣöö kɛn wi̱i̱ ti bäkɛ, kɛn kua̱r ti kɛn kua̱r da̱ŋ wäl ti bäkɛ wi̱i̱ in ti gööl kɛn diaal. Ce̱tkɛ min ciɛ lat ɛn ɣöö Ostrogoth cɛ te rɛy ŋukä, cɛ te kä Italy. Kä Vandal cɛ te wi̱ni, cɛ te kä Germany. Inɔ bä mäni Spain, inɔ bä mäni England. Three kɛ independent nations. So kɛn independent nation mëë ci kuäär Roman cɛ rɔ bi da̱a̱k kärɛw cɛ tekɛ Western kɛnɛ Eastern. Ci gaari ca rɔ bi ka̱m raar ci bi cuɔ̱ŋ la ɣöö ba kuäärin ba ran ɛ kɛn as independent nations. Ɛnɔ ɛ jɛn ku kɔn la bi jek ni ɣöö kä Western cɛ bi tekɛ ŋa̱t, cɛ bi tekɛ Catholic Church. So Catholic mëë cɛ bi ben ni cɛ bi bɛth ɛlɔ̱ŋ kä mi cuali Vatican. Te mi ci wä jɛ yɛ kä Italy. Italy rɛydɛ ci wur mi cuali Pope cɛ rɔ bi jiɛc thi̱n. So ɛn Pope ɛ jɛn kualɛ cɔl Vatican. Ca wee te kɔn kɛ wec mi te rɛy a city, a city within a city. Te kɔn kɛ Vatican City within the Rome kä Italy, right? Jäl kɔn kɛl. Jäl kɔn kɛl. Yeah, I'm making conclusion. Okay, sure. Yeah. So bɛ bi nyuɔth kɔn a gɔaa kä ruac guanan tɛmɛ cɛ lät cɛ lɔcdan cɛ ba̱ny diw ɛ cäŋ mi cɛ lat ɛn ɔ dee kɔn a gäk. A tɛkɛ ti ŋuan lɔŋ ti kɔn kɔn ɛ cop thi̱n. Kɔ dee lo̱c kɔn dee kɔ kul satisfy cɛrkɛ ta̱a̱ nɔn lɔŋ ca lat ɛ brother Bol. Kɔn kɔn cop kä ruac ni kä Daniel mɛ kä chapter 8 gua̱th mɛ. Bɛ wi̱c jɛ kɛn ɣöö ɛŋu mi lärä kɔn mi can wä kä Revelation ilä kä. Tɛkɛ ni ŋuan lɔŋ ti ca bä lat kɛ kui̱ Daniel chapter 7 mɛ. Ala more of information. I would love ɛn ɣöö mi lɔŋ bi ci lat bi nan ɛn ɣöö dee kɔn loc kä live if possible. Derɛ gɔaa bä. Dee appreciate kɔ mi dɔŋ dee kɔn loc kä live. Ko dee ni ŋäc lar na, ŋäc na dɔŋ te kä Church of God kiɛ ŋäc na dɔŋ ca gɔr. Dämani kɔn dɔŋ te nhiam kiɛ te ci wä ni wal. Okay. Jɛn ɛ la kɛ ta̱a̱ ca kua explain kɛ jɛ ruac go̱o̱kä la dia get very confusing mi wee kɛn ca ley gɔaa mi ci pak ci raan ley gɔaa, you get quite confused kɛ tha̱a̱ŋ gua̱th ba kumɛ rom ba lɔ confused kɛ pop ba pop lɔ confused kɛ ku, it's like it just get all over the place, but la go̱o̱r ba liny gɔaa. Tëë ram mi ci däman an cieŋ Kuɔth cɛ thiec wanɛ mɛ cɛ wee mi tuɔ̱ŋ bä kɛn kä Germany. Ɛŋu mi la ruac go̱o̱kä jɛ mɔ wä bikɛ rɔɔdiɛn jiɛc kä Roman Empire. The point yɛn ɛ ala mëë la tuɔɔk kumɛ mëë la kumɛ Rome ruacɛ ni duɔ̱ɔ̱r ti ŋuan. Okay. Ala ruacɛ ni duɔ̱ɔ̱r ti ŋuan cɛ ruac ni one country, ruacɛ ni many countries. Country ni diaal a tɔ̱ kukɛ rɔɔdiɛn identify lo̱o̱ kɛ ji̱ Roman Empire. Kɛ jɛn empire mi luɔtkɛ ruacɛ gua̱th ti ŋuan. Okay, is ruling lots of countries. Rɛy country in the tɔ̱ mi ca Rome ca attack all the nation nɛy kɔ̱kiɛn. Ba Rome ba weaken, ba moc, ba jakä thilɛ buɔ̱m. Bi gat kɛl bɛ rɔɔdɛ jiɛc mi ŋääth rɔɔdɛ rɛy kumɛ kä Rome. Ba wee kumɛ gua̱ndɔɔŋni kɔ tëë kɔn ba luɔc thi̱n. So when people hear Rome, la kɛn ŋäcni wä lat kɛn Italy. Just stop for a second. Ɛ Rome ɛ capital city ni jɛn mi ruackɛ the whole Roman Empire tëë thi̱n. Capital city dɛ mëë ruec Roman Empire ɛ jɛn capital city of, like, Germany, another country, but kumɛ diɛn i̱ ruackɛ jiɛn ɛ kä Roman Empire lo kuɔkɛ ruac. Same thing mɛn Italy. Same thing mɛn other countries tëë kɔ̱kiɛn tëë ruac kɛ, let's say cɛ France. Lo empire mi ci rɔɔdiɛn mat gua̱a̱th kɛl. So bi gat bɛ rɔɔdɛ jiɛc kiɛ kuäär bɛ rɔ jiɛc kä do̱rɛ mɛ cɛ Germany ci nɛy ti cuɔp kɛ diɔ̱k cikɛ rɔɔdiɛn jiɛc kɛ kɛ ti ci kumɛ Holy Roman Empire ci kɛn a luɔc thi̱n. Cɛ jakä ɣöö ba kuäär Germany ŋotdɛ cäŋ jiɛc rɔ kä ji̱ Germany ŋotdɛ kumɛ Roman Empire. Cɛ rɛ yɛ mëë cɛ Adolf Hitler cɛ rɔɔdɛ jiɛc kɛ Second World War. Mëë go̱o̱rɛ go̱o̱rɛ ni ɣöö bɛ kumɛ Roman Empire bɛ luɔc thi̱n. Cɛ go̱o̱rɛ Germany kärɔa. Ɛ jɛn the whole point ɛn ɛmɔ. So mi ca wee jiɛc rɔɔdɛ kä Germany kɛ jiɛc rɔ kä Italy kɛ jiɛc rɔ kä French kä France. Ca lan wee ɛ different kingdom. Ɛ jɛn Holy Roman Empire kärɔadɛ lat kɛ mɔ, but ti different countries ti kɛ rɛydɛ ti gaatkiɛn kukɛ rɔ consider ɣöö we are part of the Holy Roman Empire. Today cualɛ jɛ European Union. Cualɛ European Union today wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ndan te kɔn thi̱nɛ. And then we still confuse it kɛ America. Mɔ kɔn rɔ kɛ nyuth, we will discuss all of that. Kɛ ɣöö bi kɔn European Union lɔ mat kɛn America, ba wee jɛ Roman Empire kɛl ɔ, but Bible prophecy is very different there, bä la guacɛ bä in that case. Anyway, tëëkɛ ti ŋuan ti kɛn kɔn kɛ touch, and I don't think we will be able to, because our brothers that are watching, liɛw jɛ ci guic ni kɛ thaanɛ rɔ already. But we will find out kä nyuth bä when we go to book of Revelation. Thilɛ ti bi buɔ̱m thi̱n alɔŋ kööth yɔ ta̱a̱ ku raan kɛ nöŋ cɛ tɛm ku guic ala country ni tëë thiec gɔaa ci dee ben wi̱i̱dɛ nin kööth mi ji̱n ɛ country ni ci tuŋ a tɔɔdiɛn cɛ ben cɛ country ni cɛ kɛ bä remove. You know, it actually doesn't work like that. Like, you cannot actually cɛ ta̱a̱ la go gua̱n ka jɛ la wee explain what kɛ America. Let me just finish this sentence. Let me just finish this sentence. Ko let's say in terms ca ku wee go gua̱n ka jɛ America, right? America ba kɛ ba yuɔr mac, okay, you think about it. Wa ba yuɔr mac tëk cua ley kɛn go gua̱n ka cua kɛp cua yuɔr mac. It's like, okay, are you talking about the whole country of America? Kiɛ lat ni ran? You're talking about a person. You see, that's where you have a problem. Kɛn kɔn i̱ cop. Kɛn kɔn i̱ cop thin, kɛn kɔn in lat. Kɛn kɔn in lat. The same thing. Mɛn i̱ wuɔc tɔŋni bä. Mɛn i̱ wuɔc tɔŋni. You don't remove countries, you remove king. La wuɔc in i̱ kua̱r. Bi gua̱thkiɛn kulɛ guäl. Cia wuɔc in i̱ country ni. So you cannot actually be removing countries. Okay, wec ɛmɛ tämɛ ca wuɔc mɛn i̱ tupdɛ mɛn i̱ mundɛ is gone. It's like, no, it doesn't work like that. La wuɔc kɛn i̱ kua̱r tin kulɛ ruec. Anyway, we probably will stop there for. Yeah, sure. Anyway, you can add something. Maybe kua jɛ conclude yɛn ɛ Bol yɛn da̱rɛ, kua jɛ conclude kɛ riɛn ɛ jɔak diɛn bi kɔn ɛ cu gɛr. Yeah, brother Bol. Ɛ gua̱th ɛ dɛl kɔth. Lɔ jɛn ɛ pic, jɛn ci jiɛ kɔn ɛ kɔn diam mɛ. Ɛ jɔc ɛ kɔn kɛl. But a guɛl ɛ gua̱th ɔ. Tɛ mi jɔc ɛ kɛn wal ti te ci tɛk mɛ. Ɛn ɣöö kɛ la nɛy tɔ kɛ la tuɔk na wal ɔ. A wä tuɔk na wal kɛ kuäär bi lɔ ni ɣöö dee kɛ yi̱k mɛn. So ɛn guiɛ jɛ mɛn te kɔn a go̱r rɔ cɛ jɛ cɛ a cam gɔaa. Te kɔn go̱r rɔ kum kä Roman Empire. Kɛn kingdom te jɛ rɔ den jiɛ thi̱n. Ci te rɔ den kɛɛl te jɛ rɔ den jiɛ. Kä tɔ kɛ ŋa̱a̱ni. La kuäär ti kun ti jɔc ɛ jɛ ni kɛn kuäär ti ci bɛ mi kɛ Rom. So you put beside them. Bi ne kɛ kuäär rɔ jɛn kuäär ti jɔc. Ɛn kuäär jɛ kɛ duk nɔmɔ thi̱n ɔ bi ne bɛ relate kɛ history la. Kɛ history la. History ba disprove kɛ history. Wä yɔl na wä ba relationship kɛ history kɛ Bible. Wä ba relate. Mi lar jɛ ca kuäärɛ, mi lar jɛ ca kuäärɛ ca rɔ wuɔc. Kɛn bandar kɛ run. Mi lar jɛ ca kuäärɛ ca rɔ wuɔc. Kuäär, continue wuɔc diɛn jɛ nɛnɛ. Cɛ kɔn nɛ gɛ nɔmɔ. Wuɔc diɛn ɛ ɣöö mi ca power in ca wuɔc kɛ. Ci kɛn mi lɛ ŋuɔt kɛ exist. Cɛ lo̱c kɛ jɛ country kɛ ni wä dee wuɔc. But kuäär in wi̱c thi̱n mi ci power jɛ thi̱n. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee rɔ luɔ̱ŋ ben nhial jɛ kɛn lɛ nyɔk jɔɔc. Example kä Greek. Athens kä Greek mi ruac wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ma ca kuäär wuɔc ni jɛ ɛn ca kan ni ji̱ Roman ni. Diɛ jɛ they are exist even now. Ka thi̱n mɛn dɛ. But ci kɛn silent power in tɛkɛ. The same to bandar kɛ run kɔ Ostrogoths. Ni jɛ lar ca kuäär in ca wuɔc. Ca buɔ̱m in ca wuɔc. Wä kɛn ca kɛ silent. Big neutral. Thäk kɛn lat kɛ kuäär kä. Ram bi jɔɔc ɛlɔ̱ŋ kɛ guardian ɛ kumɛ Vatican. Kumɛ Vatican ɛ guardian bɛ jɛ bi power bi exercise. Power ca wec genocide. Cɛ kɔn ɛ gɛy ɛlɔ̱ŋ ɛ kɛn ti dɛ ka country. Mi ca la country ɛ wec. Ala go̱r kingdom country kɛn mɔ. Kuäär ɛ wec kuäär. Ci ji̱ dee min go̱o̱r ɛlɔ̱ŋ dee kɔn wä go̱o̱r dee kɔn wä guic. Ɔ dee kɔn those emperor tëë ci ruec kɛ kum Roman. Kɛ kɛn wa bikɛ rɔ jɛ kum kɛ Roman in. That's right. Ɛn tëë gua̱ dɔl bi lɔcdɛ thi̱n. Ca wä kɛn dɔ̱ŋ ŋuan ci nɛ. Kɛ thäk dɛɛ rɔm kɛ thäk dɛɛ rɔm ca. Tuɔ̱k da̱ŋ rɔw ca wä kɛ tuɔ̱k da̱ŋ rɔw kuäär ci ma dɛɛ kɛ kuäär ci mɛr. Kɛ tuɔ̱k da̱ŋ ŋuan ci bi nyɔk nin bä kɛ thäk dɛɛ rɔw wä. Kɛ kuäär da̱ŋ ŋuan bä ben rɛy kum kɛ Rom rɛy kum kɛ. Kuäär da̱ŋ ŋuan tɔ ɛ kɛn kɛ jɛn da̱ŋ ŋuan kɔn lɔ lat. Ci yɛn. Ɛ wä bi jɔc rɛy kumɛ kä Roman bi yi̱k tekɛ tuɔ̱ŋ bi jɔc bi rɔ yɛn jiɛc thi̱n. Ba wä yi̱k go̱r wä kɛn tuɔ̱ŋ tɔ bi cik rɔ yɛn jiɛc. Kɛn wi̱i̱ ti wä kɛn kɛ represent kɛ wi̱i̱ ti. Wä gui̱cɛ. Bi muɔc example da wä lɔc wi̱i̱. Kä kumɛ Greek mi ca wä kɛ tuɔ̱ŋ da̱ŋ diɔ̱k da̱ŋ ŋuan bikɛ ben thi̱n kä kumɛ Greek. Cuŋ ɛn nhiam mëë cu jɔc mëë cu ruec kɛɛl kɛ kä kumɛ Greek kɛ tuɔ̱ŋ kɛ ŋuan. Wä yɛ ruac ni Greek kɛɛliw. Ruac ni Greek kɛɛliw kä cua ka̱m Greek kɛɛliw. Kä cua cɔl di̱t cua cɔl Cassander jɛn kuäärɛ cu rɔɔdɛ jiɛc ci nyɛn. But ca mention historian. Mi bi kɔn ben yɔɔ kä Syria. Syria ala kä Asia Minor, Asia kɛɛliw, Asia Minor kɛɛliw kä Northern. Kä Northern. Cu bi ruac wun mi cɔal i̱ Lysimachus. Lysimachus mɛ ji̱n ɛ ruac Northern Minor Asia kä Northern. Mi bi kɔn ben kä Seleucus yɔɔ bi kɔn bi ji̱ ji̱n ɛ ruac Syria. A lɔ wec ci wec ɛ wec ba lɔ wec la tëëk kuäär but kuäär kɛ kɛn ɛ kɛ mention. Ala suggestion nɛn go̱o̱rɛ lɔŋ tɛ banɛ lat kɔn diaal. Wä banɛ bi nhial kɛ wä banɛ emperor tëë ci ruec kɛɛl kɛ kum Roman kɛ kua̱r tëë ci ruec. Cɛ tɛ te reason ni guam mi nhɔkä kɛ kua̱r kɛ ti. Mi jɔɔcɛ kɛ kua̱r tëë ci jɔɔcɛ bi ci ruec kɛ kum Roman. Ku kɛlɛ wiak country ni bi ni nyɔk wä kui̱. Ko bi ni bi yɔ bi ni kɛ wurɛ ni ko. Kä mi jɔɔcɛ cikɛ ben kɛ kua̱r ti. Cɛ tɛ ci kua̱r ram ni cikɛ mɛn cikɛ lɔ wä ni kɛ jian ma. Ɛŋu dee rɔ jɔɔcɛ dee kua̱r dam diɔk dee rɔ ben kä German kä ruaadɛ. Ci kɛn bä kɛ kum Roman guamɛ. Nɔmɔ ben ɛ wi̱c nyɔk relate bä kä history. Ciɛn tɛ kɛn kua̱r tëë ci wi̱c kum kä Roman kua̱r dam wɛl tɔ. Ben wi̱c go̱r kɛn ciöt kɛn. Ɛ nyɔk wä research kä history. But mɛ ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ kɛn country jɔɔc tëë ci wi̱c kɛl kum Roman. Kɛn ca lar historian. Kä Seventh Day Adventist wurɛ cɔal Uriah Smith mɛ. Ɛ ram, ɛ gɔr mi tit. Ɛ ram kɛl mi tekɛ mi cɔal Great Moment of Disappointment. Ɛ jiɛn mi na kɛ 1840. Ram kɛl mi tekɛ kɛ Gilbert Cramer. Kɛ ilɛn James Miller. Ram kɛl. Jɛn cɛ gɔ̱a̱r lɔ. Ala history ni kɛ mi cɛ compare kɛ history ni cɛ gɔ̱a̱r mi cɛ compare kɛ Bible kɛ history ni nyin dagär. Bikɛ ji̱ te point ni ŋuan kɛn agree. But gua̱a̱ ji̱ source mɛ thinɛ. Bi kɔn lɔ bɔ. Bi ne wä ne kuɛn. Bi ne suggestion. Ɛn thuɔ̱k bi ni nyɔk bɛ nhial kɛ yɛ. Kä diɛ yɛ banɛ tha̱a̱ŋ rɔ dämɛ tɔt. Kä mɛ cɛ nyuɔn ni ŋuɔm diɛ bɛ nyuɔn lɔŋ nyuɔn dhɔm. Revelation sa chapter. Kɛn kɔn Daniel, kɛn kɔn tɛ mi kɔn pɛlɛ Daniel ciö ba dɛk mɛ kɛn kɔn ni lat tɛ mi bi nyuɔn thin bɔ guac bɔ yɔ bɔ kɛ kui̱ tuɔŋ tɔ diɛ ni yɔ. I know bɛ nyuɔn. So ba dɛk. Mɛn ti tuŋ tɔt cu lɔ kɔr tuŋ na ŋuan kɔn. Tuŋ cu ti dit cu lat lɔŋ. Bä ŋa̱c jɛ bɛ mɛn ɛlɔ̱ŋ. So canɛ wä kuën kä canɛ ŋa̱c jɛ nɔ ri̱t kɛn kuäärä tëë ci rɔ̱diɛn jiɛc kɛɛl kɛ kum Roman Empire ciöt kiɛn. Banɛ kɛ nööŋä tëë kɔ ni kɛn ciöt tëë dɔ̱ŋ mɛ tëë ben agree. But kɛn wi̱i̱ da̱ŋ wäl tëë of course ku kɛ represent kum Roman Empire. Ɛyɛ kɔn mɛn moc kɛ assignment ni gɔaa bɛ ala ta̱a̱ dɔ̱ŋ liŋ yɛn kɛ jɛ lo yɛn kɛ cɛ jiö tuɔ̱ŋ da̱ŋ diɔ̱k kiɛ kua da̱ŋ diɔ̱k jiɛc kɛ rɔ̱diɛn kä Germany kä yɛ kua kɛ represent kɛ tuŋ kɛl. The question we like, oh, kä dee Germany dee wiaa tuɔ̱ŋ diɔ̱k di, you know, dee kua diɔ̱k rɔ jiɛc kä Germany dee ci ma Rome. The point jɛ nɛ la gua̱a̱th ɛ jiɛc kua rɔ̱diɛn thi̱n ciɛ jɛ la important ɔ ɣöö i̱ bä kɛn wecɛ diɛn. Alɔŋ jiɛc kɛ rɔ̱diɛn rɛy Roman Empire, rɛy ruec Roman Empire, that's the main thing. Ɛ jɛn the main thing ɛ tuɔɔk. Let's say tɛmɛ kua̱r da̱ŋ wäl diaal dee kɛ rɔ̱diɛn jiɛc rɛy Germany kärɔa panɛ lar ɣöö Germany kua̱r wäl rɔ jiɛc thi̱n. Alɔŋ ruac kɛn kumɛ Holy Roman Empire, that's what matter. Ciɛ gua̱a̱th ɛ jiɛc kɛ rɔ̱diɛn thi̱n ɣöö wecɛ diɛn. But yɔ kɛ explanation dun ba problem. Kɛ mi kuɛ yɛn kɛ represent kɛ country ni kä bi kua̱r diɔ̱k rɔ̱diɛn lɔ jiɛc kɛ Germany. And then Germany ba represent kɛ tuŋ kɛl kɛ explanation dun. But wanɛ mɛ kɛ ca kɛ represent la country ni cäŋ bä tuɔŋ daŋ, cäŋ bä kua daŋ diɔk kä Germany ŋuɔdɛ kua kɛ represent kɛ tuɔŋ diɔk, but ŋuɔdɛ kɛ tuɔŋ Roman Empire. So kä yɛ issue ku yɛn kɛ represent la country ni nyɔk bä bia wi̱i̱ tɛ kɔkiɛn tɛ kɔn den tia mention tɛ Sweden ikɛ Portugal, all of those country mi tɛ Roman Emperor mi ci Roma jiɛc thin, mi ci Roma ruac kɔ banɛ jɛ lɛ mɛn guic bɛ mi tɛ kuat ti yɛrɔ jiɛc thin, but there is none like, let's say cɛ England thilɛ kuäär cɛ tɛmɛ mi ku yɛn kɛ tɛkɛ tɛmɛ cɛ tam dä kɔn thin tɛmɛ England. We just saw what happened kɛ kɛn ji̱ England cikɛ jiɛn kɛ mi cuali European Union. They no longer member of that European power. So kɛn tɛmɛ tuŋ naan tɛ kɛ England tɛ bɛ wä bathɛ. Like it's gonna go away from Roman Empire. So, you know, how does that relate? Kɛ mi thilɛ England kä, you know, kä tuɔŋ daŋ wäl dɛ kɔn anymore kɛ cɛ jiɛn kä Roman Empire kiɛ European Union. What's gonna happen kä tuŋ England dan? So that's another thing. Anyway, ɛn ɛ dee lar, thank you very much for your time. Cɛ gɔaa ɣöö cia join today. Banɛ wä next week. So, thank you all for your time. Thank you to all of our listeners. And I'll let you rest. Kä bi kɔn diaal tekɛ Sabbath. But yeah, ci kɔn right kɛ ti ŋuan. We discuss a lot of things. Ni cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ bia tekɛ mal dee wecdun. Happy Sabbath.